Pedair cystadleuaeth ar draws tridiau o gystadlu. Cymru, Lloegr, yr Alban, Gogledd Iwerddon, Gweriniaeth Iwerddon a'r Iseldiroedd. Y chwech yn brwydro am deitlau Dartiau o Chwe Gwlad 2026. Chwe Gwlad, ond dim ond un enillydd. Llynedd y Merthyr llwyddiant Lloegr oedd pennawd y penwythnos. A dyna ni! Mae'r capten wedi gwneud tîm Lloegr yn dathlu. Y Sison gipiodd coron tîmoedd y dynion a'r menywod. Peter Hedman yn tano'r dwblydiad. Roedd llwyddiant Lloegr yn ddi-ddiwedd, gyda Laura Turner hefyd yn bencampwraig y Senglau. A dyna ni, mae'n di gwneud tîm. Roedd ton ar ôl ton o lwyddiant i grysau gwyn Lloegr. Fe gymerodd hi neb llai na bencampwr y byd Jimmy Van Schie o'r Iseldiroedd i atal y llif. Gipiodd bencampwriaeth y Senglau'r dynion. Double pest yn mynd â hi, a mae Jimmy Van Schie wedi gwneud. Eleni ni wedi croesi'r dŵr o Gymru i Ilfracwm yng Ngogledd Dyfnaint. I weld pwy i pencampwyr Dartiau'r Chwe Gwlad 2026. Croeso i'r oci yma yn Ilfracwm a phencampwyr llynedd Lloegr sy'n gartref i'r Chwe Gwlad eleni ac mae'r cyfan yn fyw ar draws blatfformau S4C trwy'r penwythnos. Ar draws y penwythnos mae yna gystadlaethau senglau a thimoedd dynion a menywod. Dyma olwg i chi ar grwpiau cystadleuaeth tîmoedd y dynion. Cymru yn yr un grŵp a phencampwyr Pryden yr Alban a chofiwch mae'r ddau ar frig y grŵp fydd yn mynd trwyddo i'r rownd gyn-derfynol. Yng ngrŵp 2 mae Lloegr pencampwyr y llynedd yn gwynebu'r Iseldiroedd a Gogledd Iwerddon. A dyma grwpiau cystadleuaeth y menywod. Cymru yng ngrŵp 1 ac fel y dynion yn gwynebu'r Alban, y tîm nath guro'r Cymru yn y rownd gyn-derfynol llynedd. Ac yna grŵp 2 lle mae'r deiliaid Lloegr yn gwynebu Gogledd a Gweriniaeth Iwerddon. Dyma beth sydd o'n blaenau ni heddi felly o ran y chwarae a byddwn ni'n darlledu ar blatfformau digidol S4C tan tua hanner awr wedi 7. A'r gêm sy'n tynnu dŵr i'r danedd yw honno rhwng menywod Cymru a'r Alban. Ac yna heno o 8 o'r gloch ymlaen byddwn ni ar S4C ac am noson sydd o'n blaenau. Dynion Cymru yn gwynebu Gweriniaeth Iwerddon fel wnaethon nhw yn rownd gyn-derfynol llynedd. Mi fydd y Dartiau yn tasgu yn honna ac yna menywod Cymru yn herio'r Iseldiroedd cyn i ni droi at bencampwriaeth Senglau'r dynion ac am ddiweddglo i'r noson. Y ddau Albanwr, y seren ifanc Mitchell Lawry a capten yr Alban Scott Campbell yn mynd ben-ben a wedyn Cymru fydd yn hawlio'r sylw wrth i Llew Befan herio David Davies. Wel, i ni'n barod i fynd ac mae'r oci yn barod i fynd fan hyn yn Ilfracwm ac mae'r cyfan yn dechrau gyda pencampwyr llynedd. Menywod Lloegr yn erbyn menywod Gogledd Iwerddon. Now, your usual reminder, of course, we do have English language commentary available for this one and throughout the entire weekend. And we have former world champion Scott Mitchell alongside Henry Deacon. A'r arbenigwr Dartiau, Dylan Williams a Gareth Roberts sydd wrth y meic yn y Gymraeg. Ond cyn i ni fynd at y chwarae, beth am i ni glywed gan meistr y ddefod Jack Garwood. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracwm. Our action begins in the women's group stage. Would you please welcome, representing Team England, Paige Paulin, Laura Turner and Dieter Hedman, OBE.
And their opponents from Northern Ireland, Tammy Jo Grafton, Julie Leahy and Kaylee O'Neill. Wel, croeso ato ni I Ilfracwm ar gyfer cwpan Chwe Gwlad y Dartiau 2026 ac yr ornest I agor y cyfan ydy honno rhwng merched Lloegr a merched Gogledd Iwerddon. Ac merched Lloegr wrth gwrs ydy'r pencampwyr presennol, merched Gogledd Iwerddon yn gorffen yn y 6ed safle y llynedd ac Dylan Williams wrth yn ochr I dipyn o her I ferched Gogledd Iwerddon yn y gêm agoriadol Dylan o ystyried mae aelodau tîm merched ydy pencamproig presennol y byd, cyn bencamproig I ieuenctid y byd a'r ferch enillodd y senglau yn y gystadleuaeth yma llynedd. Ie, croeso i'r gystadleuaeth Gogledd Iwerddon. Ie, fel ti'n gweud, gorffennon yn 6ed llynedd. Fi'n siŵr bydden nhw wedi hoffi cael gêm bach yn hawsach mwyn gallu setlo mewn i'r gystadleuaeth, ond mae tipyn o dast I blaen Tammy Jo Grafton nawr yn erbyn prif un y byd a pencamproig y byd, Dita Hedman. Ie, Tammy Jo Grafton yn aelod newydd i'r tîm o gymharu ar tîm y flwyddyn dwytha am Merthyr. Tammy Jo Grafton a Julie Leahy wedi cynnwys yn hi merched Gogledd Iwerddon eleni yn lle Helen Dunn a Jacqueline O'Neill a Kaylee O'Neill ydy'r unig un yn chwarae dros Gogledd Iwerddon yn y gystadleuaeth hon llynedd. Dita Hedman, wel, mae di ennill bob dim gan gynnwys pencampwriaeth y byd yn y Lakeside mis Rhagfyr llynedd. Hi yn gapten ar dîm merched Lloegr wrth gwrs. Ac o ran gwybodaeth I chi, First leg, it's England yn rownd gyn-derfynol sengler merched maes o law. Ond dyma ni, gair sydyn Dylan wrth I ni wylio Dita Hedman yn dechrau am y fformat yma. Mae o'n wahanol iawn I be fydda pobl wedi arfer efo fo. Odi, wahanol iawn. So felly bydd y chwaraewyr yma nawr ond yn wario un cymal. Felly ti'n cael llawer amser I setlo. Felly mae'n bwysig iawn I Tammy Jo I geisio ffindio'i range gyda'r Dartiau cyntaf yma nawr, mwyn gallu rhoi bach o bwysau ar Dita Hedman. Ie, achos y drwg ydy, os ydy y gwrthwynebyd yn taro sgôr uchel, da chi ar ei holi yn syth, a does na fawr o gyfle I ddal I fyny fel petai, gan mae dim ond un cymal yn unig sy'n na. 123. Ie, ti'n sôn Gareth am y gystadleuaeth y sengle bydd y chwaraewyr yn wario bore yma. Oedd yna dipyn o wahaniaeth yn cyfartaleddau'r ddwy yma. Dita Hedman gyda 73.1 a Tammy Jo 51.3, felly tipyn o wahaniaeth rhwng y safon. Ac unwaith eto, mae Dita Hedman wedi dod o hyd i'r trebol ligen yna. Just keep holwg I lawr I weld beth yw'r sgôr fydd I angen arni hi. A mae gen I hi ddipyn o fantais erbyn hyn. Dita Hedman gafodd y fantais wrth gwrs o dawlu gyntaf fan hyn. 41. Ac Tammy Jo Grafton just yn methu dod o hyd I rhythm, methu dod o hyd I y rhifa uchel yna yn wahanol I ben campraig y byd. Ydy am mynd am 180, mae di oedi. Sam lot o le I gael un arall na. 140. A fe neith 140 y tro'n iawn. England require 72. Am y cymal cyntaf felly. Dwbl 18 sydd angen arni. Mae'n gorau mynd I ochr arall y bwrdd felly am dwbl 9. Bach yn setwyth. Ie, ti'n bod o feddwl bod Tammy Jo mor bell ar ei holi, fydde ti'n meddwl falle bydde I wedi mynd am y bust fyna I adael I fynd nôl i'r 36, ond hon yn shot digon anodd nawr, chi'n treol ffindio'r segment. Un I ddechrau'r shot, I symud draw i'r dwbl 4. Felly dwbl 4 am y cymal cynta.
Un cyfle arall. A dyna ni, Is dyna'r on the cyfle ni first angen. leg. England. Felly Dieter Hedman, y captain, yn rhoi I thîm ar ben ffordd. Yn curo... Second leg, we please welcome, representing England, Paige Paulin. And representing Northern Ireland, Julie Leahy. Wel, does na fawr o oedi yn y gêm hon, wrth gwrs. Da ni'n camu o un i'r llall yn go gyflym. A cipolwg cynta ar Julie Leahy. Fe gan nhw 6 dart yr un pan maen nhw'n yn ymddangos ar y llwyfan am y tro cynta, a dim ond 3 dart wedyn cyn mynd i'r ornes go iawn. Dyna'r drefn. Paige Pauling yn wyneb cyfarwydd I rai ohonoch chi sydd wedi dilyn y Dartiau yma ar S4C yn y gorffennol. Draw ni at Sioned. Well, Dieter, thanks for coming to join me. First of all, before the play kicks off here, what a strong start. How important was that for you? Being up first is a little bit nervous. Is it really? Okay. So, Well, Dieter, I'll let you go. Thank you very much. Bye. Reit, o'n i nôl at Dieter nes ymlaen, nôl â ni at y chwarae'n syth. Second leg, Northern Ireland to throw first. Game on. $60. Wel, cyson a syth I ddechrau gan Julie Leahy. Felly 60. hefyd Paige Pauling. $26. Dyfodol disglair o flaen y ferch yma. Nifer o bobl yn darogan hynny. Mae newid cyfeiriad ac yn taro 96. trebl yn syth. Ac mae Julie Leahy ddar I daflu gynta. Mae Paige Pauling yn ei rhoi hi dan bwysau. Dyma chi 100. ffordd I ymateb. $32. Gwyneb newydd I ni ar S4C, Julie Leahy. Aelod newydd o dîm Merched Gogledd Iwerddon, Paige Pauling just yn gwiro i'r chwith efo'r dart gyntaf yna. 45. Ia, 32 a 45 ar y ddau ymweliad dwytha. Dyna ni'n disgwyl gwell ganddi hi. Ydy Julie Leahy yn mynd I allu manteisio fan hyn. 45. Aelodau tîm dynion Lloegr yma hefyd yn cefnogi'r merched. Dyna welliant gan 98. Paige Pauling. Ie, defnydd da o'r 18 yna fyd. Oedd hi'n gwybod byddai cant ddim yn gadael gorffeniad, felly 98 I adael y check-out mwyaf posib, 170. 60. England require 170. Yn sicr mae'n mynd I fynd amdani, ond fydd na ddim gorffeniad ar yr ymweliad yma. 26. Northern Ireland require 150. 150 felly ydy'r nod. Mae'n di aros ar yr 20, ond just yn gwiro i'r un. 40. England require 144. Cyfle fan hyn I Paige Pauling. 41. Northern Ireland require 110. 110 felly, neu ti'n gyfartal. Mae'n mynd am y treble deunaw, dwi'n meddwl oedd y nod. 58. Ond nôl at yr England 20 I require orffen. 103. Anlwcus. Dwbl deg ar Northern ôl I Ireland Paige require Pauling. 52. 52 I Julie Leahy. Dwbl 20 felly. I wneud ti'n gyfartal. Na, 12 score. ddim I fod. England Cyfle arall require felly 20. i'r ferch ifanc o Loegr. Ar y weiren. Mae honna mewn. Games on the second leg. England. Ac Lloegr felly ar y blaen o 2 gymal I ddim.
Third leg will please welcome. Mae'r gêm yma Representing England, yn mynd Laura y Turner. ffordd falla y bydda'r rhywun And representing Northern Ireland, Katie O'Neill. Ie, ti'n bod, gath Julie fyna, ti'n bod, un darten i fynd ar cymal, a ti'n teimlo dyna'r cyfleoedd mae rhaid i Ogledd Iwerddon i gymryd. So nhw'n mynd i gael llawer o gyfleoedd erbyn tîm cryf sydd gan Lloegr. Ydy pa mae'r cyfleoedd yn dod, mae rhaid cymryd nhw. Ond, Paige Pauling, jyst wedi rhoi bach o bwysau ar Julie fyna ar y diwedd. A siwr o fod ar y cyfan yn heiddi ennill y cymal na. A dyma Laura Turner enillodd sengla'r merched y Merthyr y Llynedd. Mae hi yn rownd gynderfynol sengla'r merched eleni a'i gwrthwynebydd hi ydy Kaylee O'Neill, yr unig aelod o dîm merched Gogledd Iwerddon fi'n cystadlu y Merthyr. Wrth gwrs, Laura Turner yn curo Steinbergen o'r iseldiroedd yn rownd derfynol sengla'r merched y Llynedd. A Kaylee O'Neill, wel, unwaith ddari hi ennill y Merthyr y Llynedd. Third leg, it's England to go first. Laura Turner felly i daflu gyntaf yn yr ornest hon. Digon derbyniol i ddechrau. A fe gafodd Laura Turner gryn dipyn o hwyl arni ym mhencampwriaeth Prydain yn gynharach eleni yn erbyn Lloegr a'r Alban. Tîm merched Lloegr yn ennill y bencampwriaeth honno. A maen nhw yma yn Ilfracwm yn gobeithio dal i gafal ar bencampwriaeth y Chwe Gwlad hefyd. O'Neill yn newid cyfeiriad ac yn dod o hyd i'r treble 19 ar ddau achlysur. Dyna oedd ei angen arni hi i roi bach o bwysau ar Laura Turner. Ond Turner yn ymateb yn syth. 121! Ia, jyst y dart bach na'n y canol yn gwiro mewn i'r un. Ond y mantais yn ôl gan Lloegr yn y cymal yma. 43. A mae mor bwysog dyri. Ydy. Ie, mae'n gyson, mae'n syth. Os bod ddim yn cael y treble fel arfer, yna'r trydydd sgôr o 60 nawr yn y cymal yma. Mae'n ddibynadwy iawn. Angen y treble fan hyn, mae'n rhywun teimlo. Wel, cyfla i Laura Turner fan hyn i osod gorffeniad iddi hi hun. Anoddach rwan efo dim ond 5 efo'r dart cyntaf na. 45. Ie, ti'n sôn gyda Gareth Dwa bod Dita Hedman trwyddo i'r pedwar ola yn sengle'r menwod. Laura Turner hefyd wedi cyrraedd. 99. England require 150. Hanes Kaylee O'Neill wedyn nath i chwarae Eve Watson o Gymru yn yr 16 ola. A colli oedd i hanes i o 4 cymal 1. Ie. Pob un o ferched Gogledd Iwerddon yn colli rownd gyntaf sengla. Ac oedd ti sôn bod Laura Turner yn y rownd gynderfynol ac mi fydd hi yn wynebu Rhian O'Sullivan o Gymru yn y rownd honno. 40. Hynny i ddod yn y cyfamser. England required 95. Yn obwyntio ar gêm agoriadol y bencampwriaeth Lloegr ar y blaen o 2 gymal i ddim. Dwbl 19 sydd angen ar Laura Turner. A mynd am y tri i adael dwbl 8. Northern Ireland require 128. 108 na, felly un treble sy'n angen. Dal ymlaen, treble 20. Na, methu, felly... Ceisio mynd am y treble 19. England require 16. Ond cyfle cyntaf i Laura Turner i fynd ar cymal. Dwbl 8. Honna reit ar y weiren. Un ar ôl yn ei llaw. Na, ddim i fod y tro hwn. Northern Ireland require 74. Treble 14, dwbl 16. Mae di gael o. 2 ddart am dwbl 16. Mor agos un dart ar ôl i fynd â chi. Na, mae di methu ymdrech lew gan Kaylee O'Neill. A mae yna gyfle arall fan hyn i Laura Turner. Dwbl 4. Sydd i fewn. Sydd i fewn. Wel, fe gafodd hi sawl cyfle am y dwbl dylan. A fe ddaeth yn y diwedd yma Lloegr ar y blaen o'r 3 cymal. Please welcome Tom Gwmwys fel wedys i ar ddiwedd y cymal diwetha. Gyda Julie Leahy, un darten i fynd ohono. Methu Kaylee O'Neill wedyn 2 darten fyna dwbl 16.
Ond yr un yw'r canlyniad. Lloegr yn ffindio'r dwbl cyntaf, a nawr tair cymal I ddim ar y blaen. Wel, Tammy Joe Grafton y tro hwn yn wynebu Paige Pauling. Pauling wedi curo Julie Leahy yn ei gêm gyntaf hi. Tammy Joe Grafton yn codi yn ebyn Northern Ireland to throw first. A mae rhywun yn teimlo yn y fformat fel y mae pethau. Y gorau o 9 ydy hi ym Mhencampwriaeth y Merched, felly'r cyntaf I 5. 45. A dim ond 2 gymal arall sydd I angen ar Loegr am y fuddugoliaeth. Ond mi fyddan ni'n chwarae bob un cymal. 85. Ystadriaeth y Merched. 9 cymal I gyd wrth gwrs. Dim trebl I ddod y tro hwn. Newid cyfeiriad na 24. Ia, siomedig ar yr ymweliad yma. Ystyried mae 85 gafodd Paige Pauling ar yr ymweliad cynta. Mae yna dipyn o bwysau ar Tommy Joe Grafton yma'r un. Mae'n gwybod bod I thîm I 3 chymal I ddim ar ei hôl I. 43. Mae angen sgôr uchel ar y Wyddeles yma hyn. Wel, mi oedd y Dartiau na'n heiddi gwell. Oedd y tair Dartiau wedi dwlu'n dda iawn, jyst ddim yn cwmpo mewn i'r treble. 41. Ond mae yna llygedi nobeth yn un, dyw Pauling ddim yn sgoro'n drwm. Sgor 85 yw'r mwyaf sydd gyda yn y cymal ma, felly teimlo sef Tammy Joe jyst yn cliffindio'r treble ma. 60. 60 steady to, ie. Wel, 57. Neith I gymryd y dwbl 19 na. Ond mae ddigon agos o hyd. Ia, trio cywiro ei hun yn ormodol, dwi'n credu, ar ôl taro'r 1 ac wedyn gwiro i'r 5. 57. 2.57 I ddilyn I gilydd ar y 2 ymweliad dwytha I Paige Pauling. A fydd I ddim yn gallu gorffan ar yr ymweliad nesaf. 81. A mi wneith y treble yna fyd o les I Tammy Joe Grafton. 58. Northern Ireland yw'r coio 151. Dwi edrych am y treble ma eto. Na, felly ffili gorffen, felly rhoi gymaint o bwysau galliddi nawr ar Paige Pauling. Dros y top unwaith eto. 45. England yw'r coio 136. 136. Wel, mi fydd 60. Tammy Joe Grafton yn dychwelyd. Paige Pauling di gadael 76 iddi hi hun. Methu ar y treble 18. 43. England yw'r Mae coio Bruce yn gil agored rwan I Pauling. 39. Northern Ireland yw'r coio 63. Ydy Grafton yn mynd I gipio'r cymal cyntaf dros ei thîm. 17 yn gadael na. Oedd 23. I adael y dwbl England yw'r 20. coio 37. Felly cyfle arall I Paige Pauling. Dwbl 16 sydd I angen arni. Un Dartiau. O, oedd I fewn ac mae Five scored. Northern Ireland yw'r coio 40. Bwrw'r darten arall fi'n teimlo, Gareth, jyst I gymryd y nerth oddi ar y darten. Marker neis hwnna, ie. Tammy Joe yn defnyddio'r darten gyda'n dda iawn. I ennill y cymal cyntaf I Gogledd Iwerddon yn yr Ornest. Ie, wir. Yn manteisio ar anlwc Paige Pauling. Fifth leg, we please welcome Dartiau fewn yn y dwbl 16 oedd yn disgyn ac yna Tammy Joe Grafton yn taro'r dwbl 20 efo'r ail ddarten. A dyna ni, mae Gogledd Iwerddon wedi tynnu un cymal yn ôl. Laura Turner yn dychwelyd. A'i gwrthwynebydd hi y tro hwn bydd Julie Leahy. Fe gollodd hi yn erbyn Paige Pauling yn ei chymal cyntaf hi. Laura Turner yn curo Kayleigh O'Neill. Ond mae yna bwysau fan hyn falle ar Julie Leahy. Mae hi'n gwybod petai hi'n ennill hwn. Mi fydd y pwysau nôl ar dîm merched Lloegr. Maen nhw dal angen 2 gymal I ennill y gêm. Ar y blaen o 3 chymal I 1.
A fel ti'n deud o blaen, Dylan, Laura Turner yn gyson ac yn syth fel pendil. Colli'r pwysau a colli'r lein fyna i Julie. A'r drwg ydy, fel oedd ti'n awgrymu'n gynharach, Dylan, yn y math yma o fformat, pa mae'r sgôr mor isel ag hynna, does gen ti'n llawer o amser i gywiro nag oes, ti'n meddwl? A dim o gwbl anwedig, a rhywun sydd mor ddibynadwy a Laura Turner, falle roedd hi un cyfle i ti, ond so i'n mynd i adael ti off. Na, ac os wyt ti'n llwyddo i sgorio yn y cael, yn syth, mae'r pwysau ar dy wrthwynebydd di. Ond, mae o'n yn fformat i dîm yn hytrach nag unigolyn, ond mae pawb yn chwarae ran, ac mae Laura Turner wedi bwrw 60 arall. Gwelliant fan hyn gan Julie. 140! A dyna'r sgôr ychan y gêm hyd yn hyn, 140 gan Julie Leahy. Ond unwaith eto, Laura Turner, mae'n gwybod lle mae'r 20 yna. 60! 60 arall, y trydydd iddi hi yn y cymal yma. A mi fydd na 4 cymal ar ôl y cymal yma i'w chwarae. 60! Mwy o gysondeb yn perthyn i chwarae Julie Leahy ebyn hyn. Laura Turner a ddechrau'r cymal yma. Fyddwch chi'n gweld y llinell felen a sy'n gyferbyn a Lloegr. Meddwl ta Laura oedd yn taflu gyntaf yn y cymal yma, felly cyfle da fan hyn nawr i Julie i dorri'r tafliad. A gan bod ti'n sôn am y sgôr sydd ar y sgrin, tydi Laura Turner ddim ar y blaen o 3 chymal 1 gyda llaw. A'n lwcus oedd Leahy yma na. Sgôr y tîm, da chi'n ei weld ar y sgrin. Lloegr ar y blaen o 3 chymal 1. 41. A just gwiro i fewn i'r un oddi ar y Dartiau yn yr 20. Julie yn garantid fan hyn nawr 6 darten o 189. Lle edrych i roi twll yn y sgôr na. 60! Ti'n gwybod be, i fel bod ti'n sgorio yn isel ar y dechrau, 22 ar yr ymweliad cyntaf, ti'n gweld mae'r hyder yn dechrau tyfu yn dihydri. Ydy? Mae'n edrach yn mwy cyffyrddus yna ebyn hyn. Do, ond fel ni nath hi, erbyn Paige Pauling, nath hi gryfhau, gath hi ddarten i ennill y cymal hynny, felly gobeithio, mynd un cam ymellach tro yma. 129. Dim sgôr efo'r cyntaf. A rwy'n yn meddwl y byddai di dechrau ar yr 19 yn ytrach na gorffan ar yr 19. Ond mae di gadael 90 iddi hi hun. 92 ar ôl, felly edrych am y treble drws nesa. Sy'n gadael dwbl 16 wedyn. Na, ddim i fod. Felly mi fydd Julie Leahy yn dychwelyd. A ti'n gwybod be, mae yna gyfle fan hyn i oglen i werddon gair bwlch i 1. Cadw'n syth iddi moyn fan hyn nawr, achos bwrw 2-20, bydde fe'n gadael y tarw coch. A ni'n mynd draw mewn 18, felly 72 ar ôl. Na, di eisiau 12 yma nad oedd. England you require 84. Y drws felly yn gil agored i Laura Turner. Mynd am yn yr 14 i adael y tarw coch oedd hi. 70. Northern Ireland you require 43. Bydd yw ffafredd Julie. 3 double top. Mae'n edrych yn debyg. Edrych ar wylod y bwrdd. Dan i'r top. Wel. Laura Turner yn gwastaffu cyfle, ond mae'n rhai deud Julie Leahy dechreuad digon sigledig, ond yn gorffen yn gry. Fel wedys ti dechrau gyda'r sgôr o 22. A wedyn ni'n popeth fyny, popeth o fyny mlaen. War y teg, nath i war y cymal safonol iawn war y teg iddi. Wel, dyma Dita Hedman yn dychwelyd i'r llwyfan. Ac mae yna bach o bwysau, mae rhywun yn teimlo Dylan ar sgwydda'r capten yma'n hyn. Mi oedd ei thîm i ar y blaen o 3 chymal i ddim, a Gogledd Iwerddon wedi brwydro nôl. Un cymal yn gwahanu'r ddau dîm bellach, felly gan i weld sut bydd Dita Hedman yn ymateb.
Hayley O'Neill ydi I gwrthwynebu ddi. Ail gymal y ddwy. Sick flag, Northern Ireland, the throw first. A'r tro Game hwn, on. Gogledd Iwerddon sydd I ddechrau. Hayley O'Neill. Mae gofyn iddi hi ddechrau yn gadarn, achos da ni gyd yn gwybod pa mor brofiadol ydi Dita Hedman. Ie, os oes un chwaraewr ti moyn rhoi o dan bwysau, dwi'n Dita I honno, achos os ti'n rhoi cyfle iddi setlo, mae'n dechrau ffindio'r sgorio trwm ma. Mae'n mynd I fod yn gymal anodd I Hayley. A mae di hitio sawl trebl 20 yn barod yn y gêm yma. Felly mae Hayley O'Neill 36. Gofyn iddi fod ar flaenau thraed, 36 ar yr ymweliad yna. Mae Dita Hedman yn gwybod bod yna gyfle I roi pwysau ar y Wyddeles yn fan hyn. Cant o sgôr. Ie, ti'n bod pan wnaethon ni adael y Lakeside yn mis Rhagfyr, ti'n bod oedd yna deimlad, a lot o bobl yn meddwl falle fydde Dita yn ymddeuol, ond boes fach, bod tymor ma, mae jyst wedi mynd o nerth I nerth, wedi ennill pentwr o deitlau yn barod. A os rhywbeth, mae'n gwella fel mae'n mynd yn hynach. Ie, a wedi arwain tîm merched Lloegr at bencampwriaeth Prydain yn gynharach eleni. 100! Cant arall iddi hi. A mae'r bwlch wedi agor cryn dipyn bellach. Petai Lloegr yn ennill y cymal yma, yna dim ond un cymal arall bydd I angen arnyn nhw. I ennill y gêm. O'Neill yn anlwcus. Ac yn barod yn y gêm yma, Dylan, da ni wedi gweld sawl darten yn disgyn o'r bwrdd. A digwyddodd ei Hayley, os gofio di, yn erbyn Laura Turner fyd, felly sa'n credu ta problem gyda'r dartbod, fel ath dart Hayley at y bwrdd yna, nath I ddala darten arall. Felly mae'n neud gyda'i ansawdd y taflu hi mwy na'r dartbod bydden ni'n gweud. Y trydydd cant yn olynol I Dita Hedman, yn ei gadael hi ar gant ag 20. Shanghai ar yr 20. I orffen y cymal. Treble 20 am y dwbl. Mae yna. O, campus. Campus yn wir gan gapten Lloegr allan ar 120. A mae Lloegr ar y blaen bellach o 4 cymal I 2. Un cymal arall sydd I angen arnyn nhw I ennill y gêm. A mae Dita yn ymuno efo Sioned. Dita, we'll try again. That felt like a very, very important leg for England. How important was it that you got the win up there just now? Every leg is important. It doesn't matter whether it's the first, the middle or the last. Every leg is important. Now look, last year's Six Nations, Dita, England, of course, stole the show across the board. You're at home this year. How determined are you, especially in terms of the women's team, to hold on to this title? Well, you know, every time we play, it doesn't matter whether we're at home or away, we try to retain it or win it, or everyone is here is trying to win it. And I'm hoping we go back to winners again. Absolutely. Well, Dita, I'll let you go. Thank you very much. Thank you. Wel, dyna sylwadau capten Lloegr. Mae'n ystyried wrth gwrs fod bob un cymal yn bwysig ac mae'n mynd digon gwir. Ond pa mor bwysig bydd y cymal nesaf yna'r cwestiwn Dylan. Dim ond un cymal arall sydd I angen ar tîm merched Lloegr I ennill y gêm. Ie, yn ddiddorol, ni'n gweld Hayley O'Neill yn dod nôl i'r llwyfan nawr wedi chwarae yn y cymal diwetha. Felly bydde ti'n teimlo bod rhyw fath o... Er bod wedi colli'r cymal, mae'r momentum gyda o ran jyst wedi dod oddi ar y llwyfan. Felly, bydd hi'n edrych nawr I... Jyst I sgorio bach mwy trwm ac I roi bwysau ar Pauling fan hyn I gadw nhw yn yr ornest. Ac wrth gwrs mae gan Paige Pauling pwynt i'w brofi. Achos fe gosodd I chymal dwytha yn erbyn Tammy Jo Grafton. Felly mae hi am dal I pwyth yn ôl. Dechrau fo 85. 40. Ac O'Neill yn edrych I daro nôl I gau'r bwlch eto. Ond mae Paige Pauling ar gaflan. 140. Chwarae teg I Hayley. 100. Mae'n ymateb efo 100. A felly rwy'n ddim gadael i'r bwlch fynd yn ormod
yn y fformat yma fel da ni wedi pwysleisio o'r blaen. O, helo. 125. O, ma hwn yn gymal safonol. Yr ail droi Pauling daro 140. Cyfartalydd y 106 fan hyn gan Paige Pauling. 60. England who require 78. 78. Ugen. Dwbl, ugen. 38. Wel, mi fydda hynna wedi bod yn goron ar y cyfan. Wel, mae'n treu gorau gadw'r pwysa ar Paige Pauling. Sydd i mewn. England. Wel, dyna ni felly Paige Pauling yn gwneud yn iawn am gosi y tro dwytha iddi hi fod ar y llwyfan, ond mae'r fuddugoliaeth yna yn erbyn Kayleigh O'Neill yn golygu fod Lloegr wedi sicrhau y fuddugoliaeth. Mae nhw wedi cyrraedd 5 cymal, ond mi fydda ni wrth gwrs yn cwblhau yr ormes. Felly mi fydd Laura Turner a Tammy Jo Grafton yn dychwelyd, ond doedd o ddim yn fuddugoliaeth mor gyffyrddus dylan a falle da ni wedi rhagweld. Oedd Kayleigh yn eitha anlwcus fyna. O'n i'n teimlo, achos da i yn ail gymal yn olynol ar y llwyfan, o ti'n lli gweld oedd hi wedi setlo a oedd hi wedi ffindio rhywfaint o rhythm, ond Paige Pauling, 2 sgôr o 140. Dyna oedd y gwahaniaeth, wneud y pethau iawn ar yr amser iawn. Ie, yn cipio'r fuddugoliaeth i dîm merched Lloegr. Ac Laura Turner yn gwybod wan, does tam gymaint o bwysau am hi, achos mae'r fuddugoliaeth yn ddiogel. Game on. Tammy Jo Grafton i daflu gyntaf. Fe gosodd i chymal cyntaf yn ebyn Dita Hedman, ond fe ddar i ennill wedyn yn ebyn Paige Pauling. 30. Os ydi nôl, i diwedd y 5 cymal, oedd Lloegr ar y blaen o 2 i 2. Ond ers hynny, ni wedi gweld Dita Hedman yn ennill cymal gyda cyfartalydd y 140. Paige Pauling yn solid iawn yn yr un bytha. Felly pan mae'r cwestiwn wedi cael ei ofyn, maen nhw jyst wedi dangos bach o clas i gael mynd ar y blaen eto. Ydyn. 140. 140 i Tammy Jo Grafton. Yn ymateb i'r 140 gyfer Laura Turner y tro dwythau iddi hi fod wrth yr oci. Ddim cymaint y tro hwn. 26. Ie, anghyson. $55. 45. Ie, 30, 26, 45 i fynd efo'r 140 yna. A dyma Laura Turner syth i fewn i'r treble ugen. Ac un arall i orffen. 123. O 138 fydd i angen ar Laura Turner pan fydd hi'n dychwelyd. Ac fe geith i fwy nag un ymweliad ar y targed yna. 38. Wel, oedd hi'n fentrus. Just cipolwg, gofyn i'r dyfarnwr i wneud yn siŵr bod hi'n gwybod faint sydd ganddi hi ar ôl. 86. 86 yn gyfanswm. A mi fydd hi'n dychwelyd wrth gwrs, achos tydi Tammy Jo Grafton ddim yn cael ei gorffen yn fan hyn. 44. England to require 52. Ugen, dwbl 16 felly. Dwbl 8. Dyna ni. Jordan England. Fuddugoliaeth arall i Laura Turner. Ac Lloegr ar y blaen bellach o 6 cymal i 2, 1 cymal i fynd. Mae'r fuddugoliaeth yn ddiogel a mae'r pen campwyr presennol ar ben ffordd. Please welcome representing England, Dita Hedman. And representing Northern Ireland, y ben campwyr y llynedd. Cofia, Dylan yr unig dîm i giro tîm merched Lloegr
y Merthyr y blwyddyn dwytha o Tîm Cymru. Hynny yn y grŵp. Ond wrth gwrs, mi gosodd Tîm Merched Cymru yn y rown gyn-derfynol yn erbyn yr Alban. Ac Lloegr wedyn yn curo'r Alban yn y rownd derfynol o 5 cymal i 1. Dyma Dita Hedman eto. Y capten ddechreuodd y cyfan. Ac hi sydd yn mynd i gau pen y mwdl o safbwynt Tîm Lloegr. Julie Leahy ydy'r gwrthwynebydd. Ac y tro dwytha welson ni hi, fe ddari hi giro Laura Turner. Ninth leg, England to throw first. Game on! Tipyn o dasg fan gan Julie. Dwi'n y Dartiau gyda Dita. A swelwn i'r cysondeb ni wedi gweld oddi wrthi yn ei ddwy cymal diwetha. Mae'n edrych fel un canlyniad fydd i'r cymal yma. Ydy. Oedd hi'n chwarae'n eithriadol o dda yn y senglau. 140! Ac mae hynna wedi parhau y prynhawn yma hefyd dechrau fo 140. Dim sôn wedi bod am gorfod setlo yn unrhyw cymal gyda Dita. Mae wedi dechrau'n gryf ac yn sgorio'n drwm yn bob cymal. A mi fydda sgôr uchel eto fan hyn yn rhoi Julie Leahy mewn bob math o drafferthion. Ydyn ni'n mynd i weld y 180 cynta. Na. 135. Ond, mae'n ddechreuad rhy ddrwg. 140, 135. Mae bob cymal yn cwntio, Gareth, bod Lloegr wedi ennill yr ornest. Gallai y leg difference dod yn rhywbeth pwysig tuag at diwedd y grwpiau, felly fydde 7 i 2 yn tipyn o waniaeth i Lloegr. Ydyn ni mynd i weld 180 y tro hwn, ta? 125! Ond mae hynna, Dylan, yn bwynt dilys iawn, achos mae o yn tanlu'n ellu mewn gwirionedd yr hyn roedd Dita Hedman yn ei ddweud yn y cyfweliad efo Sioned yn gynhannach. Mae pob un cymal yn cyfri. Ond o ran y sgorio, ti'n gwybod, 140, 135, 125 a 101 ar ôl. A 60. O! Dwbl 14. Dwbl 7. Dwbl 7, 14. Ia, 9 dwbl 16 oedd hi'n chwilio amdano fo i ddechrau. A doedd hi ddim i sioc. Dim ond pa ffordd mae'n mynd, mae'n gorffen. A Dita Hedman yn ennill y cymal ola. A thi allan ar 120 yn erbyn Ceili O'Neill. Mae allan ar 101 yn erbyn Julie Leahy. Hynny ar dwbl 7. A hynna yn cwblhau'r fuddugoliaeth. Lloegr felly yn curo Gogledd Iwerddon yn y gêm gynta. A hynny o 7 cymal i 2. Reit, dewch ni fynd draw at Sioned sydd efo Laura Turner. Mae Laura Turner yn cadw cwmni fi fan hyn. Laura, thank you so much for coming to join me. Now, what a win, but Northern Ireland, they didn't make it easy for you at times up there. Yeah, you cannot, no team is going to make it easy. To make it through to your national team, it's never going to be easy, but ultimately, we had to dig deep and we found a way in the end. You absolutely did. And talk to me a bit about the format as well, because it can be a bit unforgiving, can't it? It's intense. It's really unforgiving. You're totally right. I had a really bad leg in between, and normally you can kind of recover from a bad leg, but ultimately when you're only playing one, you don't have any time to recover. So yeah, we did well to get across the line, but it's very hard. Definitely. And I asked Dita the same question. This time last year, the Six Nations, England, you absolutely stole the show across all of the competitions. You winning the singles as well, of course, the women winning the teams. You're at home this year as well. Have you got sort of that extra fire in your bellies to defend those titles? It's not very often that I get the opportunity to come back and try and retain a title. So, still in the semi-finals, get to play again tomorrow. So that is the hope, that someone from England can win the singles, especially England women. And then ultimately, the main thing is about winning the team event. And we're still in the mix. We've had a good result in the end. And ultimately, that's what we're here to do. The semi-finals to come tomorrow. Laura, I'll let you go and have a bit of a rest. But thank you very much for your time. Well done. Thanks.
Wel, llynedd oedd hi'n dor calon I fenywod Cymru ar ôl iddyn nhw golli i'r Alban yn y rownd gyn-derfynol. Ond eleni, fi'n siŵr bod nhw'n benderfynol o ail ennill y teitl enillon nhw yn 2024. Mae'r Chwe Gwlad yn un o'r pencampwrthiau mwyaf bwysig I fi, a fi'n edrych mlaen I hwn mwy na'r dim byd arall. Mae hwn mor cyffroes achos mae fe mor unigryw. Dim byd fel trwy'r blwyddyn. Six Nations, it's a special tournament, and once again, there's absolutely nothing like representing your country against some of the best countries in the world. Fel menywod eleni, ni un o'r gryfa sy'n ma fel tîm. Ond mae rhaid I ni gael bach o look, a mae rhaid I ni ware fel tîm. Mae'r menywod eraill yn gwybod taw ni yw'r tîm I meiddi. Scotland this year, they've got a strong team. I think from last year, I think we got a point to prove. Pan o'n I wedi colli i'r Alban llynedd oedd e'n difrifo lot. Yn credu o'n i'n disgwyl mwy na beth oedd wedi digwydd. So mae rhaid I ni canolbwyntio blwyddyn hyn a dim cymryd dim byd fel chybod yn hawdd. A mae rhaid I ni wneud y job blwyddyn hyn. Securing a win against Scotland, I think it's the big one for us. I think if we can get that win, our first game, that'll set us up for a great game, hopefully later on this evening. Game shot to the fourth leg. Wales. I ennill yn erbyn Alban, mae rhaid ni canolbwyntio, ymlacio a just credu yn beth ni'n gallu gwneud achos ni yw tîm gryfach sy'n ma, fi'n credu. Dyma ni te, menywod yr Alban yn erbyn menywod Cymru. English language commentary is available for this with Scott Mitchell and Henry Deacon, ac yn y Gymraeg, Dylan Williams sydd wrth ochr Gareth Roberts, ond yn gyntaf, draw ni at meistr y ddefod. The action continues here in Ilfracombe with another women's group match. Introducing first from Scotland, Lorraine Hyde, Susanna McGimpsley and Sophie McKinley. And their opponents from Wales, it's Rhiannon O'Sullivan, Eve Watson and Rachel Kingdon. Dyma'r tro cyntaf ni weld tîm merched Cymru yn mewncampwriaeth y Chwe Gwlad eleni. Ac oedd hi'n ddiddorol iawn clywed Rhiannon O'Sullivan yn y cyfweliad yna, Dylan, yn dweud ganddo ni mae'r tîm cryfa. Ac Eve Watson hefyd yn dweud mae ganddo ni bwynt i'w brofi achos da ni gyd yn cofio fe gosodd Cymru yn erbyn yr Alban yn y rownd gyn-derfynol y Merthyr y llynedd. Ie, ti'n bod, pan gerddes I mewn i'r neuadd peth cyntaf bore yma, y person cyntaf weles I oedd Rhian. A ti'n bod, weithiau gyda Rhian, mae'n gweud, gewn ni weld siwr eithi, oedd hi'n benderfynol bore yma. Fi'n credu bod hi'n credu yn y tîm a sydd dan nhw leni. A ti'n bod, mae'n gwybod bod nhw'n mynd I fod yn anodd iawn I giro. Fi'n teimlo,
Mae'r tair sydd dan i Lenny yn mynd i roi tipyn o go iddi. Mae yna un newid wrth gwrs dylan ni'r tîm eleni o'i gymharu â'r tîm yn Merthyr. Mae Eve Watson wedi ei chynnwys yn y tîm yn lle Lian Topper. Di hynna'n cryfhau'r tîm, wyt ti'n meddwl? Fi'n meddwl bod a fi'n cofio ni'n trafod, fi'n cedi yn Western Supermare llynedd yn agored Cymru. Greiddodd Eve Watson, ffeinal y dwble fi'n cofio. A ddrwy deimlad â fi, oedd hi'n benderfynol, meddwl, ges i mi ddewis ar gyfer y Chwe Gwlad. A ers hynny, Gareth, ni wedi gweld i'n mynd i lefel gwbl gwahanol. O ran, fel wylon ni ddi'n Lakeside, yn curo Eileen de Graff, cyrraedd y cwarteri. Ie, mae llwyr chi lle, a fi'n meddwl mae yn cryfau Cymru fel triawd. A dyna Rhian O'Sullivan yn profi pwynt o'r cychwyn cynta. 140 i roi Lorraine Hyde o dan bwysa. A Rhian O'Sullivan ym mhencampwriaeth Prydain yn gynharach eleni yn fuddigol yn erbyn Susanna McGimpsey sydd yn cynrychioli yr Alban yma yn Ilfracombe heddiw. Dim cystal ar yr ail ymweliad gan Rhian, ond Lorraine Hyde yn newid cyfeiriad ac yn dod o hyd i'r treble 19 yna. Felly yn llwyddo i daro nôl, ond capten Cymru yn addewyddus i gael ei ffîm ar ben ffordd o'r cychwyn cynta. Lorraine Hyde. Hi oedd seren tîm merched yr Alban yn Merthyr llynedd yn ennill 7 cymal o 11. Na welliant gan Rhian. 100! Ie, mae hwnna'n gant derbyniol iawn. Mae'r ddwy yma na bod i gilydd yn dda iawn. 55. Fydde ti'n disgwyl 6 darten i Rhian o fan hyn nawr, 179, felly gosod ar gyfer tro nesaf. Mae ond darten da yn gotha yna i ffindio'r treble 19. Oedd angen hwnna ni fyd. 102 ar ôl i Rhian O'Sullivan. Mi fydd hi'n dychwelyd. Mae Lorraine Hyde wedi rhoi Rhian o dan bwysa. Dim ond 54 fydd angen ar gapten yr Alban. Dwbl 20 i orffen! A mae Rhian wedi gwneud hi allan ar 102. Wel, na chi ffordd. Na chi osod ei siampl i'ch tîm. 102. A mae Cymru ar y blaen o 1 i ddim yn erbyn yr Alban. Campus, oedd a ti'n deud yn gynharach, Dylan, oedd Rhian yn benderfynol yn gynharach bora yma. Ac yn hyderus iawn, fel oedd ti'n deud. Ie, oedd yn gwbl amlwg. A un beth o'n i'n lyco am ydy'r shot na, oedd hi'n gwbl glir, ta dwbl top oedd hi'n mynd i fynd am. Nath hi'n meddwl dwywaith yn byti mynd am 10 i dwbl 16, a thi lawr am y 2. A fel ni'n gweld yn aml dy Rhian, 1 darten yn ei llaw, mae'n gallu bod mwy clinigol na bod 3 darten yn ei llaw. Felly, dechrau gorau posib i Gymru. A dyma Rachel Kingdon. Mi oedd hi yn cystadlu dros Gymru ym Merthyr y llynedd. Ennill 4, colli 4. Dyna oedd hanes Rachel Kingdon. Ac i rai ohonoch chi falla sydd ddim wedi gweld ti'n chwarae Dartiau o'r blaen, mae gen i hi steil unigryw ddydyn ni. Ie, ni wastad yn tynnu sylw ato fe. Mae'n rhywbeth tebyg i'r gwylwyr sy'n wedi bod yn gwylio Dartiau'n ddiweddar. Nick Kenny, mae Nick yn rhoi rhywbeth o flic mas i'r ochr, a wedyn yn cyfeiro'r Dartiau at y bwrdd. Felly, unigryw iawn gan Rachel. A beth sy'n diddorol hefyd ydy fod Rhian O'Sullivan wedi ennill i chymal hi yn groes i'r Dartiau fel petai, achos Lorraine Hyde ar ei daflu gyntaf. Sy'n golygu mae Rachel Kingdon sy'n taflu gyntaf yn y cymal yma. Mae wedi dechrau efo 81 a mae'r pwysa ar McGimpsey yn barod. Ie, ffindio'r treble eto. Boes bach. A dyna 180 cyntaf y gystadleuaeth i Rachel Kingdon. Wel, so ni'n deud, os ydy di'r rhaid, McGimpsey dan bwysa'n gynharach. Boes bach, mae'r bwlch wedi agor ar ôl dim ond 6 dart a mae mewn yn y treble eto. Wel, am ddechreuad gan Rachel Kingdon. 62. Fydd hi'n siomedig gyda'r ddwy diwetha yma nawr. Ti'n ffindio'r treble gyda'r un gynta.
bydd, ond serch hynny, mae di bwrw Susanna McGimpsey oddi ar ei hechel. 178 ar ôl gan Rachel, felly draw mae'r 18 falle. 58. Gadael 120 Shanghai. Mi wneud hyn ar tro, 345 sydd gan McGimpsey. Ond mae am wneud bach o dwrs yn hwnna rwan efo'r 100 yna. Shanghai sydd i angel ar Rachel Kingdon i rei Cymru ar y blaen o 2 gymal i ddim. Dyna'r 20, mae angen y trebl am y dwbl, a dyma'r dwbl i ddod. Ydy hi mynd i orffan mewn style? Ddim cweit. Ddim cweit. Ond bydda hynny wedi bod yn goron ar y cyfan, yn enwedig efo'r 180 na ar yr ail ymweliad. Wales require 40. Bydd ddim yn moyn potsian fan hyn nawr. 3 dart, 2 ar ôl. Yn bell o'r ffordd. Dwi'n yn siŵr iawn beth ddigwyddodd efo'r ail un. Ond mi fydd yn dychwelyd, achos 185 oedd ei angen ar Susanna McGimpsey. Rwan ta, double 10. A mae fewn. A dyna ni Cymru a'r Garlam. 2 gymal i ddim ar y blaen. A Rachel Kingdon, wel, mi oedd rhywun yn ama falle dyla bod ti'n dechrau sy'n sanu. Ond mi fydda taro'r double 10 wedi gwneud byd o les i Rachel Kingdon yma na. Bydde. Fi'n siŵr bydde wedi bod yn siomedig iawn sydd wedi colli'r cymal na. Gyda'r 180 a'r sgorio cyson a trwm trwy gydol y cymal. Hi oedd llwyr yn heiddi hynny. Y Gimpsey oedd hi 125 ar ôl. Felly, cymal digon cyffyrddus hwnna i Gymru. Wel, nesa dros yr Alban i Sophie McKinley. Ac yn y gêm, yn y rown gynderfynol yn erbyn Cymru yn Merthyr y Llynadd, fe enisodd Sophie McKinley bob un o'i chymala. Ac heddiw, mae'n herio Eve Watson. Ac Eve Watson, fel o'n i'n deud, wedi i chynnwys yn hi merched Cymru eleni a hynny yn lle Lian Tope. A rwan ta, mae rhywun yn teimlo, falle bod yna bwysa'r Sophie McGinley fan hyn i gael yr Alban yn ôl i fewn iddi. Mae'n dechrau fod trebl. Ac yn ddiddorol iawn, mae gen i hi flight gwahanol. Dartola yn un handi iawn i Watson mewn i'r trebl yna. Ond dwi'n meddwl arwydd o cad y flight yn y Dartiau. Lliwia yr Alban ydyn nhw i gyd. Banner Sant Andreas. Ac yna y porffor a'r glas tywyll i gyd fynd. 80. Ond lwcus i Watson efo'r Dartola yna. Mae'n gorfod bodloni ar 80 felly. McKinley ar ei ffordd i'r rown gynderfynol yn y sengle bore yma wedi bwrw 480 yn ei gemau hi. Felly, yn amlwg, mae wedi setlo yma heddi yn Ilfracombe. 100. O'i cyson gan Eve Watson. Diddorol, dewis dechrau ar yr 19 fyna. Yn amlwg ddim yn teimlo'n gyffyrddus ar y trebl 20. Yna'r ail dron i fel dart gan Eve Watson yn disgyn i'r llawr. Tarw coch amdani. Boi. 140. Mae'n cweit yn siŵr os oedd yr ail na yn y trebl yn amlwg i od o. Neu fyddai hi ddim wedi mynd am y tarw coch. 100. Scotland require 30. Watson, dwbl 15 sydd i angen ar Sophie McGinley. Dwbl 4 amdani felly i fynd ar cymal. A dyna ni, mae fewn. Wel, mae'n rhaid cydnabod, Dylan, mi oedd Sophie McGinley yn heiddi y cymal yna. Mae wedi cael yr Alban yn ôl i fewn iddi. Susanna McGimpsey. Dechreuodd i'n grif iawn a throi i fod am bwysau. A wylwn ni
Dau bounce out i Watson, i golli unrhyw Dartiau mewn cymal yn y fformat ma. Mae'n mynd i fod yn anodd i frwydro nôl, ond Sophie McKinley yn heiddi ennill y cymal ac yn ennill y cymal cyntaf i'r Alban yn yr Ornest. Rhian O'Sullivan yn erbyn Susanna McGimpsey fydd nesa ar y llwyfan ac fe ddari Rhian giro Susanna mhen campwriaeth yr Alban yn gynharach eleni, ond fe ddari Susanna McGimpsey giro Rhian mhen campwriaeth y Chwe Gwlad yn Merthyr y Llynedd, felly mi all hon fod yn ddigon agos, ond Rhian O'Sullivan sydd i ddechrau. Bydde ti'n lyco meddwl nawr, mae'r momentum gyda Rhian yn gorffen i cymal diwetha gyda 102 mewn 18 darten. Fydd i jyst yn dod lan nawr a cario ymlaen fel nath i waren hwnnw. 30. Cymru ar y blaen o 2 gymal i 1. A Rhian yn edrych, oedd hi'n agos efo'r un ola na, ond Rhian mynd i ddeud bod hi'n edrych am 100 arall o styried bod Susanna di sgorio 30 ar yr ymweliad cyntaf. Mae di taro nôl yn dda. Does na ddim llawer o amser i gywiro'ch hunan os ydych chi yn gadael yr oci ar ôl sgorio'n isel. Rhian, jyst rhyw air bach tawel wrth i hi hun ar ôl gweld y dart gyntaf na'n glanio yn yr un. Ydy Susanna McGimpsey mynd i allu manteisio ar hynna 60 yn dderbyniol. Ac mae'n dal i fod yn ddigon agos. A rwan ta, un arall o hynna sy'n gwneud 100. Yn gadael Rhian efo 140 pan fydd hi'n dychwelyd. Ni'n gwybod bod hi'n hoff iawn o double top, felly edrych am gant fach solid fan hyn to. Marker fach neis am y treble. Mae'n dda, darten gytha, i adael y double top. Fel oedd ti wedi rhagweld, Dylan, a mae'n gwybod yn iawn y byd i'n dychwelyd, achos dydy Susanna McGimpsey ddim yn mynd i orffan ar 210. Lorraine Hyde yn annog i phartner ymlaen. Dim lol o gwbl gan Rhian O'Sullivan. 20 a double 10. I gau penymwdl ar y cymal yna. Mae Cymru wedi agor o bwlch yn ôl i 2. Maen nhw ar y blaen o 3 chymal i 1. Ac fel oedd ti'n deud, Dylan, mae Rhian, wel, mae'n amlwg bod ti wedi dod yma i ennill. Mae efo Sioned. Wel, Rhian, am ddechreuad mae Cymru wedi cael ar y blaen o 2 gymal i 1. A'i ti'n bersonol, ti'n edrych fel bod ti'n edrych yn hyderus iawn lan ar yr oci. Ti'n teimlo fel ni? Wel, fi'n eitha benderfynol i wneud yn dda fan hyn, achos sa'i moyn rhoi dim i'r Alban fan hyn, achos ni'n gwybod fel ni'n teimlo ar ôl colli nhw. A sa'i moyn neud na to. Wrth gwrs, oedd hi'n dor calon i chi yn Merthyr blwyddyn diwetha mhen campwriaeth y Chwe Gwlad. Faint mae hwnna ar eich meddyliau chi eleni? Wel, mae fe ar un fi, so fi'n credu bod ar ni gyd fel merched, so ni moyn neud yr un camgymeriad to, so. Yn bendant, fel Rhian neu adael i ti fynd, pob lwc, am weddill noson. Diolch. Fifth leg, representing Wel, Scotland is Sophie McKinley. Rhian O'Sullivan wedi ennill am yr eildro. Mae yna 5 cymal arall i ddod, a dim ond 2 gymal sydd i angen ar Gymru i ennill y gêm. Sophie McKinley yn camu nôl i'r llwyfan, a tro hwn mae'n herio Rachel Kingdon. Ac fel oedd ti'n deud, Dylan, nid yn unig oedd Sophie McKinley di chwarae'n dda yn y senglau, fe chwaraeodd hi'n arbennig o dda yn y cymal yn erbyn i Watson. Do'r ddwy ma wedi ennill i cymalau cyntaf. Rachel Kingdon ebyn McGimpsey. A wedi McKinley'n gyd o Watson, fel ti'n gweud. Felly mae rhywun yn mynd i blasu colled fan hyn am y tro cyntaf yn yr Ornest. So McKinley sydd i daflu gyntaf. Chwedeg i ddechrau, fe ddari i giro Rachel Kingdon. Y llynedd. Kingdon yn ymateb yn dda.
Wyt ti'n siŵr o fod yn siomedig o weld y dart gyntaf yn glanio yn yr un, ond i orffan efo'r trebl wedyn a sgorio 81. Yn enwedig yn erbyn rhywun fel Sophie McGinley sydd mor gyson. Ian Halsol, aelod ieuengaf tîm dynion Cymru, fe welwn ni o yn nes ymlaen yma. Ac unwaith eto, Kingdon yn gorffen efo trebl. Ydy hwnna'n y trebl? 66. Ydy. Bach yn uchel. Ond maen nhw gyd yn cyfri. A mi oedden nhw gyd yn syth. Dyna ddau. Os na drydydd i ddod. 180! Ie, ni'n sôn yn aml, Gareth, am amseru mewn cymal. Ti'n fyna nawr, 275. Yr uchafswm i ddod y dilawri check-out i medru Cymru mewn 2 darten, felly amseru perffaith gan McKinley. 76 ar ôl, felly edrych am y trebl 20. 16 mawr. Ond yn methu hwnnw, felly llygedyn o beth os gallith Rachel roi bach o bwysau ar y 49 yma. Mae wedi dechrau'n dda. Helo. Mae'r haid iddi fynd am 15. Ella? 135. Scotland require 49. Mae wedi gadael 40 iddi hi hun. 40 sydd i angen ar McKinley. Ar ôl bwrw'r 9, 1 dart ar ôl yn ei llaw. Ydy hi'n teimlo'r pwysau. Falla bod hi'n gwegian. Wales require 40. David Davies yn gwylio yn eiddgar. Dwbl 20. Dwbl 10 felly. 20. Mor agos. Scotland require 20. Mae di cyflwyno cyfle arall i Sophie McGinley. Dwbl 5 amdani. Ond mae'n mynd o gwmpas o bwrdd a doedd hi ddim eisiau hwnna. Ydy hi am fynd am yr 1? Nag di. No score. Wales require 20. Rachel Kingdon i roi Cymru ar y blaen o 4-1. Dwbl 10 sydd i angen. 2 ar ôl. Dwbl 5. 1 dart ar ôl. Mae mewn! Wales! Wel. Rachel Kingdon yn dyfal barhau, yn cadw'r ffydd. Sophie McGinley yn gwegian. A mae Cymru ar y blaen o 4-1. Ie, o'n i'n sôn am y tu amseru, o'n i'n meddwl bod y 180 na gan McKinley wedi torri cefen y cymal os licio di, ond y 135 na wedyn gan Rachel Kingdon. Just yn rhoi'r pwysau ar McKinley a yn methu'r dwble yna'n dechrau cwrso. Ond yn dangos pwy mor benderfynol mae Cymru. Kingdon yn neud yn dda iawn yna i ddod nôl mewn i'r cymal a ennill i adrodd y Cymru nawr o fewn 1 cymal o ennill o'r ornest. A dyma ddwy sydd yn ffrindiau agos iawn. Maen nhw'n chwarae yn ystadlaethau'r parau efo'i gilydd ar y cyfandir. O dro i dro, Lorraine Hyde, capten yr Alban, ac Eve Watson. A'r mantais gan Eve Watson i ddechrau. Cymru ar y blaen o 4 cymal i 1. Dim ond 1 cymal arall sydd i angen i ennill y gêm. 100! O'n i bron iawn a deud brysia, Eve. Achos da ni wedi gweld Dartiau yn disgyn o'r bwrdd ganddi hi yn gynharach. Lorraine Hyde yn siomedig efo'r dart gyntaf yna, rhy uchel. Ie, cymysgedd o bach o adrenalin a bach o densiwn hwnna. Mae Lorraine yn gwybod mae hwn yn gymal pwysig iawn i'r Alban. 96! Da iawn gan i Watson, newid cyfeiriad, ac yn dod o hyd i'r trebl efo'r un ola. A mae yna dipyn o wahaniaeth yn arddull y ddwy. Lorraine Hyde yn bach mwy pwyllog, ond ddim yn taro'r nod. I Watson yn gyson yn syth a chant arall. Mae pwysau tafliad Eve yn berffaith heddi. Mae bob un o'r dartau yna o gwmpas y trebl 20. Dwi ddim i weld yn gwirio i'r 5 neu'r 1. 100! Ond nhw'n agos iawn ati bob tro. Mae wedi ffindio'r trebl unwaith eto. 125!
Ie, mae'r bwlch I weld yn amlwg rhwng y ddwy bellach I Watson a'r mantais o fod wedi taflu gyntaf. Shanghai I fynd â hi. Ddim I fod y tro yma, ond mae wedi gadael 60 iddi hi hun. 286 ar ôl. Fi'n meddwl bod y sgorbwrdd ar eich sgrin chi yn anghywir. 20-0 gan I, felly edrych am y dwbl 10. I Watson rhagorol. A dyna ni, Cymru wedi ennill y gêm, maen nhw 5-1 ar y blaen, cyntaf 5 sy'n mynd ag I. Ond mi fyddwn ni wrth gwrs yn ôl y patrwm yn chwarae bob un o'r cymala, naw I gyd ym Mhencampwriaeth y Merched. Ond mae I Watson wedi ennill am y tro cyntaf yn y gystadleuaeth eleni, ac mae'r fuddugoliaeth yna yn golygu bod Cymru di ennill y gêm. Draw ni at Sioned. Well, Eve, I've got to say, this has been a very efficient performance from Wales this afternoon. How good are you feeling and how good does that win feel for the team? Yeah, I mean, it feels like it's been a long day already. we feel like we've still got a long day to go, but yeah, I mean, you know, to get where we are right now, I'm super happy, and to manage to pull one back for the team after losing my first game, I'm really happy about that. Absolutely, and just talk to me about what that match was like against Lorraine. Obviously, someone that you know very, very well as well. Yeah, I mean, we play pairs together. She's my favourite Scottish person in the whole wide world, and I love her to bits. And it's difficult when you're playing friends up there, but you've got a job to do, and you've got a job to do, and sometimes you just got to do it, and I did it. So. And of course, Wales, you know, you've started this weekend so strongly now. What can that give you going forward? Because, like you said, there's still a long, long way to go. Yeah, absolutely. It's a boost for us. We've got the talent, and we're aiming to go all the way this weekend. So yeah, we're going to do it. Oh, we can't wait. Thank you very much. Diolch. Thank you. Ie, wel, does na ddim oedi fod I Watson, achos mae nôl ar y llwyfan unwaith yn rhagor. A'r tro hwn, mi fydd hi'n herio Susanna McGimpsey, ond oedd o'n perfformiad gwych gan I Watson yn y cymal dwytha, Dylan. Ie, fi'n credu, twyd, y sylwadau nes I o ran pwysau I thafliadu. Mae fe jyst wedi bod yn berffaith, bod o gwmpas y treble igen na. Yn bob un o'r cymalau mae i'w harau, mae jyst yn edrych wedi setlo, bod hi'n hoffi'r oci, hoffi'r amgylchedd. A mae Eve wedi edrych yn solid iawn ar y teglu. Ond o safbwynt Cymru, maen nhw wedi cael dechreuad campus i'r gystadleuaeth eleni. Ie, fel o ti'n gweud, gollon ni yn erbyn yr Alban yn yr o'n gynderfynol llynedd, felly o'n nhw'n gwybod bod nhw'n mewn am dipyn o gêm. Felly I gyrraedd 5 ar ôl 6 cymal, mae'n dangos bod nhw mai fare, ond byddan nhw moyn ennill gymaint y gymalau phosib nawr. Dyna'r nod felly. 55. Susanna McGimpsey, tara 80 ar yr ymweliad cynta. A sut mae yr Alban yn mynd I ymateb rwan? Mae yna 3 cymal arall I fynd. Yn cynnwys y cymal yma. Mae modd iddyn nhw gau'r bwlch, ond yn sicr bydd Cymru ddim am adael iddyn nhw wneud hynny. 26. I Watson ddim yn sgorio cystal yn y cymal yma. Ac ydy Susanna McGimpsey mynd I fanteisio, anlwcus efo'r ail yna. 55. Yn gwyro mewn i'r treble 5. $60. 60 cyson. Ie. Ac unwaith eto fel ti'n deud, Dylan, mae o ddim yn bell o'r treble 20 yna, nag di? Na di. 60. Mae Gimpsey hefyd yn agos, ond yn gorfod bodloni ar 60. 45. Y mantais gan McGimpsey fan hyn. Wel, fe ddech 120. 120. Dwi'n ni'n be oedd yn ddigwyddodd i'r ail un yna, ond fel dwi'n deud o blaen, maen nhw gyd yn cyfri I Watson yn ymateb. Efo 100. Scotland you require 150. 150 sydd angen ar Susanna McGimpsey felly. Just yn gwyro mewn i'r 5 efo'r ailyn. Ie, McGimpsey wedi colli 2 gymal, felly bydd Eve jyst yn mwyn rhoi bach o bwysau arni fan hyn nawr.
59. Newid cyfeiriad o methu dod o hyd i'r treble 19. Pa ffordd mae am fynd? 19 i ddechrau. 86 ar ôl, treble 18. 57. O, dyna ni, digon taclus yn y diwedd yn gadael 48. O, anlwcus efo'r un ola. Scotland you require 48. 16, dwbl 16 amdani felly. Un dart ar ôl yn ei llaw. O, mae di'n llwyddo. Scotland. Ia, perfformiad campus gan Susanna McGimpsey, a fel da ti'n deud, Dylan, oedd hi wedi colli y ddau gymal gyntaf. Ac ar y trydydd ymweliad, mae'n amlwg bod hi yn awyddus i greu argraff, ac yn sicr fe wnaeth hi hynny. 2 gymal ar ôl i fynd, felly Cymru wedi ennill y gêm, maen nhw ar y blaen o 5-2. Ac nesa ar y llwyfan, Sophie McKinley, a mae hi yn herio capten Cymru, Rhian O'Sullivan, sydd wedi ennill 2 gymal yn barod yn erbyn Lorraine Hyde ac yn erbyn Susanna McGimpsey. Ac Sophie McKinley wedi ennill 1 cymal a cholli 1 cymal. Ond mae hi wedi bod yn sgorio'n uchel ac yn gyson. Felly mae Rhian O'Sullivan yn gwybod bod yna ddipyn o her yn ei gwynebu hi fan hyn. Cymal cynta, tafliad cynta, ymweliad cynta i roci i gapten Cymru. Os ydych chi ar yr ystadegau fod y ddau dîm, dyma'r ddau chwaraewr sydd ar cyfartaledd mwyaf yn yr ornes yma. Sophie McKinley, 75.5 a Rhian 79.1. Felly disgwyl cymal o safon fan hyn rhwng y ddwy yma. A mae Sophie McKinley wedi bod yn chwarae yn safonol iawn yn y 3 chymal. Mae wedi dechrau fo 121. A mae rwy'n yn teimlo bod yna fwy i ddod. 41. Just yn gwiro i'r un efo'r un ola na. Rwan ta, mae rwy'n yn teimlo bod rhaid cael sgôr uchel gan Rhian yma'n un i gadw o fewn Cyffwrdd a McKinley. Jyst yn meddwl o ran meddylfryd y Cymru, wedi cyrraedd y 5. 60. Wedi newid y dynameg o ran... Yn amlwg, mae'n moyn ennill gymryd y gymalau ffosib, ond ti'n gwybod bod y pwyntiau ar y bwrdd. Felly bod nhw'n ymlacio rhywfaint. A mae hynny'n gallu gweithio 2 ffordd o threswm, fel ti'n deud. Ond maen nhw'n gwybod bod y fuddugoliaeth yn ddiogel. O, Sophie. Cam i nôl. 26. 26 na sgôr isaid i hi yn y gystadleuaeth hyd yn hyn. Ydy Rhian O'Sullivan yn mynd i allu manteisio. Mae honna fewn. 85. Ia. Mae yna rhywbeth wedi mynd o'i le. 41. 41 i Rhian hefyd. Na welliant. Ia, mae yna gnoi Gwynedd yn mynd ymlaen yn y dorf. Newid cyfeiriad. A dyna ni felly wedi gadael 80 iddi hi hun. 117 sydd i angen ar Sophie McKinley. Treble 19 am dwbl 20 i orffen. Rhian O'Sullivan yn cydnabod hynna yn y cefndir, ond mae Sophie McKinley wedi methu. Mae yna gyfle i gapten Cymru. 80 sydd i angen. 20 arall am dwbl 20. Dwbl 20 i fynd â hi. 40. Ras am y dwbl 10 ar y weiren. Un yn ei llaw. Na, ddim i fod y tro hwn. 10 sydd i angen ar yr Alban. Rhian O'Sullivan yn anelu am y dwbl 20. Pa ffordd mae hon yn mynd i fynd? Dwbl 10 ta? Na! 26. Scotland you require 10. Dwbl 5.
Un dart ar ôl I Sophie McGinley. Na. No score. Mae'n ysgwydd I ffen. Wales require Laura Hyde a'i llaw ar ei cheg. Cyfle I Rhian O'Sullivan. Dwbl, saith, na. Saith sydd I angen. Mae'n mynd am y tri felly. Mae di gadael 4 iddi hi hun. No score. Oedd honna'n bell o'r nod. Wales require 4. Twa wedi methu 7 darten nawr at dwbl. McKinley, Rhian wedi methu 6. Yn gobeithio bwrw'r 7fed fan hyn. Bydd am yr 8fed. A mae na. 8fed darten I ennill y cymal. Rhian O'Sullivan. Gyda record 100 yn yr ornes ma. Ciro McGimsey, Ciro Hyde. A wedyn Ciro, Sophie McGinley. I roi Cymru ar y blaen o 6-2. A Ciro Sophie McGinley o drwch blewyn yn y diwedd. Ia, y ddwy yn siomedig iawn efo'r ffordd ar nhw daflu at y bwrdd tua diwedd y cymal yna. Ond, serch hynny, mae Cymru ar y blaen o 6 cymal I 2. 1 cymal I fynd. Capten yr Alban, Lorraine Hyde, I herio Rachel Kingdon. Rachel Kingdon, hitha hefyd, wedi ennill pob cymal hyd yn hyn. A Lorraine Hyde yn chwilio am I buddugoliaeth gyntaf. 9th and final leg, it's Scotland to throw first. Game on. Lorraine Hyde felly I daflu gyntaf. Cyson. Rachel Kingdon, na ei daro y 180 cynta yn y bencampwriaeth eleni, a hynny yn erbyn Susanna McGimpsey yn yr ail gymal. Chwedeg arall I Lorraine Hyde. Na welliant gan Lorraine Hyde. 85. Sgôr ucha y cymal hyd yn hyn. Dwi ddim yn ffindio'r treblygen am o'r gyson a welon ni bod yn 'i gemau cynt. Ti'n teimlo bod angen ffindio'r cysondeb na nawr mwyn medru torri'r Dartiau fan hyn. A mae'r ddwy yn y cymal yma, Dylan, wedi gwiro I mewn i'r 5 na ar fwy nag 1 achlysur. Mae'n gymal pwysig bydden ni'n gweud, achos mae Cymru ond y moyn ennill, moyn ennill yn steil. Ti'n moyn mynd mlaen i'r gemau nesaf gyda bach o momentum. Fydd yr Alban nôl nawr yn weddol gloi ar y llwyfan. Fydd y Lorraine yn moyn gorffen gyda ennill cymal sy'n mynd I roi nhw mewn sefyllfa gwell yn mynd mewn erbyn yr ysildiroedd yn hwyrach. 96! Ia, Cymru gyda llaw yn grŵp 1 efo'r Alban wrth reswm, achos dyna'r gwrthwynebwyr ar hyn o bryd. Iseldiroedd ydy'r tîm arall yn grŵp 1. Gogledd Iwerddon, Gweriniaeth Iwerddon a Lloegr yn grŵp 2. Sgôr ucha Lorraine Hyde yn y cymal yma, yn gadael 72 iddi hi pan fydd hi'n dychwelyd. 100. Bach o bwysa arni gan Rachel Kingdon. 20, dwbl 20 I fynd â hi. I ennill am y tro cyntaf eleni, ond mae'n methu. Shanghai I Rachel Kingdon. Angen y treble. Felly bydd Hyde nôl ar gyfer dwbl 10. 100. Pwysau arni ras am y dwbl 10 yw I. A Lorraine Hyde sy'n cael y cynnig cyntaf. Yn chwilio am I buddugoliaeth gyntaf yn y gystadleuaeth o fydd hi'n siomedig efo hwnna. Mae yna ddewis naill ai mynd am yr un
neu mynd am rif arall ac ail ddechrau ar gwbl deg y tro nesaf os daw na gyfle. Rachel Kingdon in 80 yn 7 i 2, double 7, newid cyfeiriad sydd yn mewn efo'r ail dart, a Rachel Kingdon, record 100%, ennill 3 chymal o 3, a mae Cymru wedi curo'r Alban yn y gêm agoriadol iddyn nhw, a hynny o 7 cymal i 2. Campus, Dylan. Ie, fel wedon ni o'r dechrau, mae'r tair o'n benderfynol iawn, oedd hwnna'n perfformiad bod o safon, a ti wedi gweud, oedd y dair o'n benderfynol iawn, bod nhw moyn dechrau yn gadarn, a 7 i 2, mae hwnna siôn well na beth o'n nhw wedi disgwyl ar y dechrau. Wel, dyna ni'r tabl fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd yn y grŵp yma, grŵp 1. Cymru wedi curo yr Alban o 7 cymal i 2, nhw sydd ar y brig gwrthwynebwydd nesaf Cymru fydd yr Iseldiroedd. Dwch ni fynd draw at Sioned. Ie, i fi mewn cwmni da iawn fan hyn. I'm in very, very good company. Eve, I'll come to you first. You know, a bit of a theme has been the heartache that you experienced in last year's Six Nations, losing to Scotland. So how good does that one feel today? The girls, these pair, absolutely fantastic. I'm super glad that I had one that counted. Obviously, I wasn't in the last Six Nations, but these absolute class, pair of them. It's an absolute pleasure to play beside them. I am super, super proud. Rachel, what do you think was key to that performance against Scotland? I just think teamwork, really. All three of us working together, doing what we know we can do, and really, that's it, really. Yeah, Rhianna, just yn clywed y ddwy yma'n siarad, mae fe'n glir iawn bod ysbryd y tîm yma yn holl bwysig. I'm just saying, from what you've just said, girls, the team spirit that you have is crucial. Ni'n gwybod pa job mae rhaid ni wneud a ni'n wneud e, ond mae rhaid wneud y tro nesaf nawr yn erbyn Iseldiroedd, a ni'n gwybod newn ni fe. Yeah, Eve, how are you feeling now going into the next round? Oh, I'm super excited, and I'm probably going to go and have a jack of potato and get ready for, I don't know, 9 o'clock tonight or something. Yeah, really looking forward to it. What's the jack of potato filling of choice then? Cheese and beans. Can't go wrong. Well, girls, congratulations, Sean, gyfyrchiadau enfawr, and we will see you tomorrow. Diolch yn fawr. Diolch, thank you. Thank you. Wel, mae yna ddigon o ddartiau dal i'w taflu a'ch diddanu chi drwy gydol heddi a heno. Byddwn ni'n ffrydio'r holl chwarae'r prynhawn yma tan tua hanner awr wedi 7, ac wedyn ni am 8 o'r gloch heno bydd holl chwarae'r noson i'w weld ar S4C. Ac, wel, am wledd o ddartiau sydd gyda ni. Fe fydd dynion Cymru yn herio Gweriniaeth Iwerddon a menywod Cymru yn gwynebu'r Iseldiroedd. Felly digon i ni'r Cymru gefnogi heno. A just i'ch atgoffa chi, felly dyma'r sefyllfa o ran grŵp 2 y menywod Lloegr ar y blaen ar hyn o bryd ar ôl iddyn nhw fydd i Gogledd Iwerddon o 7 i 2 yn gynharach heddi. A nawr y Gwyddelod sydd yn hawlio'r sylw i ni fan hyn ar S4C, achos mae menywod Gogledd Iwerddon am herio menywod Gweriniaeth Iwerddon. And of course, just to remind you, we do have English language commentary across the weekend, ac yn y Gymraeg, mae'n amser i ni ymuno â Dylan Williams a Rhys ap William, ond cyn hynny, ewn ni at Meistr y Ddefod. Ladies and gentlemen, the Six Nations Cup continues here in Ilfracombe as we return to Group 2 of the women's competition. Introducing first from Northern Ireland, Tammy Jo Grafton, Julie Leahy and Kaylee O'Neill.
And their opponents from the Republic of Ireland. Could you please welcome Rebecca Allen, Sarah Joyce, and Teresa King. Pnawn da I chi gyd. Gogledd Iwerddon yn erbyn y Wiriniaeth. Gornest, mae rhaid I Gogledd Iwerddon ennill. Maen nhw wedi chwarae unwaith yn barod, colli o 7-2 yn erbyn Lloegr. A Dylan, be fydde well gyda ti? Cam I nôl ar y llwyfan am yr ailwaith y penawd yma neu dechrau fel mae'r Wiriniaeth yn neud? Cam I nôl, ti'n fydde well dy fi. O ti wedi bod ar y llwyfan wedi cael profiad o'r amgylchedd, o'r gres, o'r goleadau. Felly, nes I weld gyda'r tair o'r gogledd, Tammy Jo, Julie a Kaylee, wnaethon nhw gyd wella ar eu perfformiad cyntaf ar y llwyfan yna. Oedd yn rhywbeth sy'n neis I weld. Ti'n moyn gweld chwaraewyr yn stryglo. Felly, nath bob un o'n nhw gryfhau a disgwyl gweld nhw yn codi lefel fan hyn unwaith eto. Tammy Jo Grafton. I'n un o'r chwaraewyr o Gogledd Iwerddon oedd wedi llwyddo ennill cymal. Julie Lee hi y llall. Rebecca Allen. 60. Yn agor y chwarae yn y Chwe Gwlad I Iwerddon. 17 mlwydd oed. 58. Tammy Jo Grafton. 140. Mae hwn yn gystadleuaeth wahanol Dylan, di fi. Mae cystadleuaeth tîm wared dros eich gwlad yn jyst yn dod â rhywbeth arall mas o chi. Ni'n glywed eich chwaraewyr yn gweud na, yn siarad am na. Ie, a byddwn ni'n gweud yn enwedig, unrhyw wlad, ond I ni fel Cymru, fi wastad yn teimlo gwrando di Johnny Clayton, Nick Kenny wrth yswetha nhw'n siarad, y merched fyna nawr yn ei cyfweliad gyda Sioned. Sa'n bod, mae'n dod â rhyw fath o anifel gwahanol mas o'n dod I. Ti'n rhoi'r braig na ar dy chest, mae'n jyst yn dod ar angerdd ar, wel, y chwant mae I moyn ennill dros y wlad. 41. Edrych am y treble. Dyna bwriad bob chwaraewr sy'n camu lan i'r oci. 41. Mae'n gallu bod yn anodd, yn wedi godan ar y modau yma. Camerau teledu, gole, pwysau o wared dros eich gwlad. A mae fe'n cael effaith ar y tafliad wrth gwrs, fel ni'n gweld fyna. Tammy Jo Grafton yn dioddau, 160 I Rebecca Allen. 60. Mae ddyn dod nôl, chwilio am ffeniad o gant. Bach o bwysau. Mae Tammy Jo yn trial dod I ar y tafliad, ond ddim yn llwyddo wneud hynny. 65 yn weddill. Ie, am y 25. Double top. I gan Rebecca Allen. Di Tammy Jo Grafton yn gallu dod I bach o bwysau. 45. Republic of Ireland, Nad yw'r ateb. Tops amdani am y cymal cyntaf. 20. Northern Ireland, Tynnu'r ddorten ola na. 46. A bydd hi'n dychwylyd am double 10. Bydd. 26. Republic of Ireland, you require. Fi ddim yn moyn dechrau cwrsio fan hyn nawr, felly marcer fach neis fyna. Ceisio gweithio I ffordd mewn. Blocker falle. No score. Felly cyfle I Tammy Jo. Angen cadw'n syth fan hyn nawr. Ni gweld sawl un yn trial. Gael y Shanghai. Honna bach yn agos i'r treble fydde hi sgori gorfod o bwyntiau yma, byddai'n bust. Ond mae'n mynd I gael cynnig. I fynd ar cymal cynta. Justin Bryn o double top. Double pimp. 16. Chi moyn double pimp, y peth diwetha chi moyn neud yw mynd I fiwn o wairen na. Gos chi'n gwybod gewch chi ddim ail gynnig. Snib moyn ennill y cymal yma. It's on the first leg.
Northern Ireland. Ond Tammy Joe Grafton sy'n mynd â fe. Oedd hwnna ddim yn edrych yn debygol ar am amser hir yn y cymal na dylan, ond sgori fel chi moyn, mae rhaid chi orffen os e. Ie, oes. Ni'n gweud ar bob darllediad ni'n neud ond y dywediad na. Trebles for show, doubles for dough. Rebecca Allen yn methu 8 darten a dwbl yn y cymal na. Felly, ie, mae jyst yn dangos. Tammy Joe jyst yn cadw un an yn y cymal, yn cael ei chyfle ac yn cymryd i roi'r Gogledd Iwerddon ar y blaen. Sarah Joyce nawr yn erbyn Julie Leahy. Natur y gystadleuaeth yma, does dim oedi os e un cymal yw i, mae mor wahanol, chi ddim yn braidd yn cael amser i setlo ar y roci, a ni wedi trafod, sy'n rhywun yn bwrw 9 darten berffaith, yna, gelid ddim taflu un darten. Na, fi'n gwybod. Na, mae'n fformat mor wahanol, ti'n bod i unrhyw beth arall mae'r chwaraewyr yma'n ymwharau yn ystod y cylchdaeth. Ti'n bod, dim ots faint o ddartiau, ti'n bod, dwlu di yn y 2 darpod na yn y cefen wrth ymarfer. Ti'n dod lan i'r llwyfan, mae'r amgylchedd yn wahanol. Camerau, fel ti'n gweud, goleadau. Mae rhaid i ti setlo o'r garlam. Game on. Sarah Joyce o Castle Bar yn taflu gyntaf sydd yn fantes wrth gwrs yn y fformat byr yma. Cyntaf i'r felin. Ond ar ôl gweud hynny, mae'n rhaid sgori hefyd. Julie Leahy wedi ennill nôl y mis Mawrth yn erbyn Tammy Joe. Ennill yr NIDO Classic yn y Ballymore. 81. Darllen fach neis yr un dwytha yna. Ond tipyn o sgil, pan mae darten yn cwmpo'n bryn o'r treble i geisio gwthio'r darten yna trwyddo. Tipyn o sgil ar beth bydde'n arfyn rhywun. Darten gyntaf yna'n bwysig i Julie. Ti'n teimlo pan mae yn cwmpo'n bryn, mae'n ffindio fe'n anodd i fynd nôl lan i'r top, felly... Yna beth mae pawb yn moyn, yw cysondeb, a mae lot, fel ni wedi bod yn trafod, mae lot o chwaraewyr ar dechneg na, os ydyn nhw'n bwrw'n dda, maen nhw'n dilyn nhw mewn, Ie, odi. A'r tîmoedd sy'n yn y gynulleidfa hyn, mae gymaint o chwaraewyr yma, mae gymaint o dîmoedd yma, wrth gwrs, felly nhw sy'n cefnogi i gilydd. A mae rhaid gweud, mae'r awyrgylch yma rhwng y tîmoedd yn ffantastig. Maen nhw'n chwarae yn erbyn i gilydd, ond mae'n amlwg bod nhw gyd yn ffrindiau. Odi. Maen nhw'n teithio'r byd â'i gilydd, maen nhw'n mewn y cylchdaeth. Maen nhw'n siŵr yn hala fwy amser dar i'w chwaraewyr yma, a maen nhw gyda'i teuluoedd. Felly, mae yna lot o barch yn yr ystafell na. Gan Leahy. Cai y bwlch. Dyna'r math o sgori mae bob un yn edrych am. Sarah Joyce ddim yn gallu ymateb i'r 140 yna. 60. Felly 159 ddim yn check-out. Felly gosod fi Julie'n ceisio wneud nawr. Wel, o bosib gosod yn wael nath i orffen ar y 159 na ddim meddwl amdano fe yn y lle cynta. Y gogledd yn erbyn y weriniaeth yw i. Mae'n rhaid yn nabod i gilydd yn dda iawn. Edrych am y treble oddi ond ddim yn llwyddo. 118. 98 ar ôl, edrych mewn treble, mae na. Oeddi am fynd am dwbl 19? 80. Bron. Republic of Ireland, you require 155. Dyna chi'r 5. 150 ar ôl y drifft na eto mewn i'r 5.
40. Northern Ireland, you require... Mynd yn syth am y dwbl 19. Ie, ne, am y split. Na, edrych am lawr mae iddi, felly dwbl 19. Rhi agos falle? Ti wedodd i Dylan. 22. Republic of Ireland, you require 115. Sarah Joyce, 115. Dwbl 19. 77. I binsio'r cymal bydde hwnna di bod i Sarah Joyce. Ond mae Lee hi nôl. Dwbl 8. Di we ddim yn symud y draws y roci. No score. Ie, edrych am well ongl. A'r un cwestiwn wrth gwrs yw. Dwbl 19. Dwi'n yn siŵr os ath i am y 3 neu byd o'm yna. Bydd angen y 3 nawr. Ie. 22. Rhyw ddwy'n o'r dwbl 8. Northern Ireland, you require 16. Cyfle arall i Julie. Wedi methu gyda tair Dartiau yn barod. Felly 5 ar ôl edrych am un, ie. Ni adael y dwbl 2. Trafferth ar y dwble yn waith eto. Ar un darged. Ond i'r weriniaeth. A i Sarah Joyce. Dwbl 8 maen nhw moyn. Marca da. No score. Northern Ireland, you require 4. Lan i'r dwbl 1. No score. Sneb yn moyn ennill yr ail gymal yma. Dal yn edrych am dwbl 8. Game shot the second leg. Republic of Ireland. O'r diwedd y weriniaeth sy'n mynd â hi. Sarah Joyce. Yn dod o hyd i dwbl 8. Ar ôl sawl cynnig. O'n i'n gyfartal, un cymal yr un. Mewn gornest, mae rhaid i gogledd y werddon ennill. And from Republic of Ireland, Theresa King. Ie, mae'n neis gweld bod y cymalau yma, le mae'r chwaraewyr yn gorffen mewn 12-15 darten, ond bod hwnna nawr 39 darten i Sarah Joyce i ennill. A mae'r un ni'n gallu bod yn rhoi llawer mwy pwysig na rhoi ti yn gorffen yn glinigol. Bod y cymalau scrappy na. Reina rhai sy'n ei gwahaniaeth weithiau. Dolan am y tro cynta mewn gornes, chi'n cael 6 darten Dylan, efe, wedyn bob tro ti'n dod nôl, ti'n cael tair. Be ti'n neud yn ystod dy brec ti? Ti'n mynd nôl a ti'n nôl ar y bwrdd yn ymarfer yn y cefn? Ie, bydde ti'n disgwyl gweld chwaraewyr, jyst yn cadw'r fraich na i fynd, cadw'r llygad mewn. Achos ti'n siarad, ti'n mater o fynydau bydde di nôl lan ar y llwyfan, felly ie, mae yna 2 fwrdd i ni'n gweld bwnc o'n hefen y llwyfan, ond hefyd mae yna rhagor mewn ystafell mas y cefen, felly ie, cadw'r braich na i fynd bydde ni'n neud. Kayleigh O'Neill, nath hi ddim llwyddo ennill un cymal yn yr ornest yn erbyn Lloegr. Mae hi wedi cael y profiad o fod ar y llwyfan, yn erbyn Theresa King yn camu ar llwyfan yma yn Ilfracombe am y tro cyntaf. Ie, Kayleigh eitha'n lwcus, o ran colli'r tair cymal, ond o'r 2 o'r gogledd, hi oedd ar cyfartaledd gorau 60.8, felly gath ei chyfleoedd. Felly bydd hi'n gobeithio nawr newid hynny ac iro Theresa King yn y cymal yma. Theresa King yn edrych i setlo'n gyflym iawn. Queen of Kings. Yn beth maen nhw'n galw Theresa King, 59 mlwydd oed. Wedi bod yn chwaraewr yngwladol am 12 mlynedd. Un o ardal cafan yn Iwerddon. Na chi le. Os chi'n edrych am rolau fynd am baint. Os dim un lle gwael am baint yn Iwerddon, mae rhai'n gweud. 46. Ffindo gwell lain ac yn setlo mae Theresa King. Nid y sgori gorau yn y cymal yma. Edrych ar gyfartaledd y ddwy.
45, 43, maen nhw'n well yn y dylan, dyn nhw, ti'n modd, mae yna bwysau ychwanegol fan hyn arnyn nhw. 100. Mae yna fwy fel e. $60. $43. Ceili gyda'r Dartiau, felly lawr i orffeniad y gyntaf. Faint o bwysau fydd ar hwnnw nawr, os bydd hwnnw yn gwneud gwahaniaeth o ran siwt mae Ceili am fynd am hwn. Dim llawer o bwysau, felly byddwn ni'n disgwyl gweld ni mlaen am yr 20. Na, ni'n mynd y ffordd flashy. O ran y champagne shot, y defnyddio'r tarw coch neu'r tarw gwyrdd. Ie, a fi'n credu oedd Gwyn fo chari gwyneb fi, mae'n meddwl beth fi newid wneud. A wedi ennill y nid o Gold Cup blwyddyn diwetha, a mae'n dipyn o stori, ac yn y final nath i middi mam. Jackie O'Neill. 41. Jackie yw rheolwraig y tîm fel fi'n deall. Felly fydd i moyn plesio mam. Ie, hath i am y ddau double top yna gyda 80 ar ôl on. 20. Trydydd yn cael gwared ar y dartyn gyntaf. 152. 100. Teresa King am wedi wneud jobyn da o ddod lawr i 52. 26. Republic of Ireland, you require 52. Ceili wneud bach o mes o'r cymal yma, sy'n rhoi cyfle i Teresa King. O, dim ond un cyfle sydd angen arni i ddod i'r wiriniaeth ar y blaen o 2 gymal i 1. Unwaith eto yn profi chi sgwri fel chi moyn, ond mae rhaid gorffen. Un cynnig mewn i double top. Teresa King yn dod i y wiriniaeth ar y blaen o 2 gymal i 1. Ti'n iawn ar is, nath Ceili bach o fest o'r diwedd y cymal na. Dwi'n bod y 4 ymweliad diwetha, 43 oedd y sgôr mwyaf. Fi'n siŵr sy'n cael y tair darten yn ôl, dwi'n oddi ar 132. Bydde i di mynd am sgôr yn hytrach na mynd am y champagne shot. Wel, wedes ti na do, ti'n modd, ddim mynd am y tarw coch, a wedyn gath i ti fas y tarw gwyrdd, wedyn bwrw 1. Ie, ti'n teimlo fan hyn nawr, Rebecca Allen, dwi'n nath i fethu 8 darten yn ei cymal cynta. Oedd y sgorio, ti'n bod yn safonol iawn, felly bydd hi'n gobeithio nawr cynnal y momentum mae Sara a Teresa wedi rhoi iddi i roi'r wiriniaeth ar y blaen y bellach. Ie, Rebecca Allen sydd ar darts. 96. Allen, tempo lot fwy cyflym dy hi. Na Julie Lee hi. Sy yn cymryd i amser. Stail hollol wahanol. Odi. So na un peth yn bytu'r gamp yw, mae popeth mor unigryw y ffordd mae rhywun yn dala darten, taflu, cyflymdra, y darten i hunan, pwysau, siap. Pwyll bia hi i Julie Lee hi. Golli yn erbyn 45. Sarah Joyce yn ail gymal ar ornest yma. Nath i drechu Laura Turner yn yr ornest gyntaf yn erbyn Lloegr. Lloegr ath honna o 7-2. A fel fi wedi sôn, mae rhaid i Gogledd Iwerddon ennill yr ornest yma i gadw i gobeithio'n yn fyw yn grŵp 2. 62. Darts da iawn am just 60 i Rebecca Allen. Ie, trydydd ymweliad o 60 y cymal ma. Welliant fan hyn gan Julie. Ie, 140 gyda'r pwysau ymlaen. Northern Ireland, you require 138. Colli'r darten ola, ond 99
Sydd gyda Rebecca Allen ar ôl 138. Ddim yn gallu gorffen ar ôl methu'r treble. A Lee. 60. Republic of Ireland, you require 99. Llyged lawr. 80 yn weddill. Oedd hi'n edrych am y treble. 59. Northern Ireland, you require 78. 40, ond fydd yna gyfle i Rebecca Allen. Treble 18. Wedi bwrw'r 4. Lle mae llyged i mynd nawr. Nath ei aros ar 18, dwi'n meddwl. 26. Republic of Ireland, you require 40. Y 4 na Dartiau yn gyntaf yn blocio'r treble, ond cyfle i Rebecca Allen. Nôl lan am y dwbl 5. Un darten ar ôl gan Rebecca Allen. 35. Northern Ireland, you require 52. Nawr y dwbl 19. Republic of Ireland, you require 5. 5 felly gan Rebecca Allen. 1, just about. Dwbl 2. Game shot of 4 flag. Dwbl 2 sy'n mynd ar bedwarau'r cymal yma. Gwiriniaeth Iwerddon ar y blaen. O 3 cymal i 1 yn erbyn Gogledd Iwerddon. Mae rhaid i bethau newid, a mae rhaid o newid Dylan yn eitha sydyn o se i Gogledd Iwerddon. Oes, mae fe. Julie Lee ddim yn cael llawer o lwc gyda dwbl 19 yn yr ornes yma. Nath i fethu fe cwpl o weithiau erbyn Sarah Joyce. A eto'n methu fe fyna erbyn Rebecca Allen. A ie, fel ti'n gweud, mae hon yn gymal bwysig nawr. A bydde ti'n teimlo, mae'r safon i ni wedi gweld hyd yn hyn gan Kayleigh O'Neill, bod hi dal heb ennill cymal. Fi'n teimlo fydd hi bach rhy grif i Sarah Joyce o beth welon ni oddi wrth Sarah yn yr ail gymal. Ie, ond fel wedys ti, dwi ddim di ennill un cymal yn y ddwy ornes mae wedi chwarae mor belled. Mae wedi sgori yn dda. Ond just i ddim di ffindo'r dwbl. A no, dwi'n gallu 100. Cael y Gogledd nôl yn yr ornest yma yn erbyn y Weriniaeth. 60. Ti'n gweld yn syth fyna, bach fwy o gyflymder yn tafliad Sarah, weithiau chwaraewyr yma sy'n pwyllo. 54. Ti yn stryglo i gael fath o rhythm, felly mae cyflymu yn medru helpu weithiau. Ti'n gweld mae'n gwbl amlwg. 45. Golli'r lain. A ennill y lain gyda'r ail ddarten. 81. A bach yn well eto gyda drydydd. Rhyfedd yma nhw'n gallu ymateb ar ôl yr un gynta na mewn i'r un. A mae Sarah Joyce yn neud y gwmws yr un beth. 81. Bron fel bod y bwrw'r un yn achosi ti ganolbwyntio bach yn fwy. Ydy. A cyfri da fyna gan Kayleigh, sef wedi bwrw 100, fydde wedi gadael 166. Ie, hwnna'n bogi eto. 26. Northern Ireland, you require 167. Dim eisiau i fynd. Nath ei aros lan na. Nawr mae'n trial cymoni pethach. Edrych am y treble. 43. Dim gormod o bwysau. Dal yn wylo. Kayleigh O'Neill. 85. Northern Ireland, you require 124. ar ôl, felly edrych am treble 20 ar y dwbl 16. 52. Bach o amser ar ei ochr i. Mae'n o bwysau. Mae Joyce yn gallu dod i ar O'Neill fan hyn. Mi eisiau treble. 30. Northern Ireland, you require 72. Wel, gadael 39. Oedd na gyfle am double top. Ond eto, O'Neill yn cael trafferth gyda y dwble yma. Dwbl 16. Lan y bach. Dwbl 8. O, trwch blewyn. Republic of Ireland, you require 92. 92. Northern Ireland, you require 8.
mas. Republic of Ireland, you require... Mae'r twll dal I fod yn y Dylan. Ond anffodus, diw'r ddarten. Ddim wedi diflannu, mae ar lawr. Mae hwnna Republic of Ireland. yn mynd I deimlo fel cicen y shin. Oedd y darten yn mewn yn y dwbl, ond mas drath I gorffen ar lawr. A Sarah Joyce yn mynd ar cymal i'r wiriniaeth. Mae'n 4-1 bellach yn erbyn Gogledd Iwerddon. Ie, dipyn o amlwg fyna I Hayley O'Neill, dal I edrych am I buddigoliad cyntaf. Pech darten fyna nawr yn y cymal na. Ie, fel ti'n gweud, oedd na dwll yn y dwbl, nath I fwrw ond dim am y tro cyntaf, ni'n gweld un o'i Dartiau i'n gwmpo i'r llawr, felly, ie. Ond na'n dipyn o ergyd I Gogledd Iwerddon. O, mae'n syml nawr, dwi'n mynd rhaid I Gogledd Iwerddon ennill y cymal yma, neu maen nhw wedi colli'r ail ornest o Dartiau'r Chwe Gwlad. A bydd I gobeithio nhw o fynd trwyddo o'r grŵp ar ben. Bydd nhw'n chwarae yn y gêm nes. Neb yn mwy chwarae yn 5 erbyn 6. It's the Republic of Ireland to throw first. Game on. Bod y llygedyn o beth nhw, Tammy Joe yw'r unig un sydd wedi ennill cymal yn yr ornes yma, felly un ennill y cymal cyntaf yn erbyn Rebecca Allen. 7. Bydd hi'n gobeithio ailodrodd hynny nawr yn erbyn Teresa King. A'r gwir yw, mae Gogledd Iwerddon wedi cael cyfle yn bob cymal. Ydyn? 85. Teresa King. Yn middi Hayley O'Neill y tro cynta. 81. Effa unigryw hefyd beth mae hi yn neud gyda'r ddarten a mae'n troi wedyn yn syrthu ar y ffordd nôl. 41. Ta beth sy'n gweithio i'r unigolyn yw I Dylan yn y byd Dartiau? Os na ffordd iawn? Na, bydden ni'n gweud, dim I gael, mae just y ffordd unigryw, really. Os o'n mynd mewn i'r dwbl, mewn i'r trefl, taflwch chi fel chi moyn? Ie. Bydde ti byth yn gallu dysgu rhywbeth fel un, fel mae Teresa'n dal y darten fel mae'n taflu fe. Mae just rhywbeth sy'n unigryw iawn iddi hi. Unigryw yw'r gair. Anfwriadol oedd y tops na. Maen nhw gyd yn cyfri. Gwelliant gan Teresa King, 140. Tammy Joe yn colli'r lain unwaith eto, bach yn uchel hefyd. Tammy Joe yn gwybod pwysigrwydd nawr o'r ymweliad yma. Ceisio ffindio treble. 42. Awn y methu. Felly'r 2 ar 180. Yn gyfartal fel o'n nhw. Rhaid ar ddechrau'r cymal ar 501. Ras o 180 yw I nawr. Yn y 6 cymal o'r ornest rhwng Gogledd Iwerddon a Gweriniaeth Iwerddon. Republic of Ireland, you require 139. Dyna beth oedd y bwriad. 82. Northern Ireland, you require 141. Cyfle. A'r cyfle yn diflannu I Tammy Joe. 30. Republic of Ireland, you require 57. Felly I fynd ar ornest I Gweriniaeth Iwerddon. Tops. I Teresa King. Northern Ireland, you require 111. 111 ar 10. Yn amlwg, mae'n colli'r lain yn bryn hefyd yn taflu'r Dartiau yna. 29. Felly targed eitha fawr fan hyn nawr I Teresa. 7 neu'r 19 yn gadael dwbl. Dwbl 16. 7. Yn
methu gyda'i Dwi Dartiau. Felly cyfle nawr I Tammy Joe. Dechrau gyda tarw coch falle? Na, edrych am y trwbl treble 14. Felly 68 ar ôl, 18 mawr. Ond methu Dyna oedd y bwriad. Bydde di roi cyfle iddi fynd am y tarw coch na. Republic of Ireland, you require 32. Double 8. 16. Northern Ireland, you require 50. I aros ar yn Ornest, felly Tammy Joe Grafton, double 16. Alexander Sickler, Northern Ireland. Maen nhw'n fyw o hyd. Tammy Joe Grafton yn cadw'r Ornest. Yn fyw I Gogledd Iwerddon. Yn ennill yr ail gymal fi o'r Ornest yma. Ond dywerydiaeth sydd ar y blaen o 1-4-2. Julie Leahy yn camu'r llwyfan. Teresa King yn aros na. Mantes I bwy fydd hwnna, Dylan. Mae jyst wedi colli cymal dyle falle fod I wedi ennill a wedi cael cyfleon I wneud hynny. Ond o leia mae'n cael cyfle nawr I wneud yn iawn am y golled yn syth. Ydy, bydden ni'n gweud bod e'n fantes I Teresa King, jyst I gadw I fynd nawr. Bod bod y golled yn siomedig iddi. Mae yn y flow nawr fod ar y llwyfan. Dyma Julie yn gyffwr ail ddechrau nawr. Momentum, sy'n mots pwy chwaraewr chi'n cymryd rhan ar. Mae momentum yn anferth yn diwedd. Mae un cymal, mae un buddigoliaeth fel yn gallu creu bach. Ydy. Ond diwna ddim yn mynd I helpu. Fel wedodd Julie fyna, lovely. 23. Ond dim gormed o damage wedi cael ei wneud. Canolbwyntio. Edrych am y treble. Un yn hir. 2 yn bryn. A ni'n dda I ddilyn mewn. Un bach arall. 60. Teresa King yn cael ail gyfle I ennill ar Ornest I Gweriniaeth Iwerddon. 60. That's da unwaith eto gan King. Gogledd Iwerddon a Leahy sydd ar darts. Ond mae King wedi dwy nhw. 25. Sy'n dwy anel yn y treble yn dwi yn y cymal yma. Un arall. 85. Crafu Gogledd Iwerddon yn ôl mewn i'r cymal. 60. Mae Weriniaeth dyle fod gyntaf i'r dwbl. Mae eisiau sgôr. Eisiau 2 treble ar Julie Leahy fan hyn. Un bach? 41. Ti'n teimlo fan hyn nawr, mae rhaid I Julie wneud I symudiad. Does dim gormod o fantes gan Teresa King. Dartiau'n gorau posib I ddechrau. A un fach arall, di'r ein arall y Julie. 121. Oed man Julie Leahy yn ffindo ffordd nôl mewn i'r cymal yma. Yn cadw y gogledd yn yr Ornest. Northern Ireland, you require 125. Ydy am ddechrau nawr gyda'r tarw coch neu tarw gwyrdd falle? Un sgôr yn newid cymal yn gyfan gwbl. Lle I ffi nawr? Tarw gwyrdd? 40. Republic of Ireland, you require 115. Northern Ireland, you require 85. 85 felly I Leahy.
20 mawr. Ti'n meddwl fydde i wedi mynd am yr 20 fyna i adael un darllen ar y tarw coch? Ddim yn fan o'r tarw coch, na gwy'n gwybod. Dau ar ôl, felly 12 neu 20. 12 i adael tops, felly ddwy ar tops. Mor bwysig. Y cynnig yma. A dim ond un cynnig oedd eisiau ar Julie Leahy. Un sgôr mawr, 121 yn dod ei reit nôl mewn i'r cymal. A double top yn mynd â fe. Gogledd Iwerddon 3, Gweriniaeth Iwerddon 4 o ran cymalau nawr. Mae da ni gym na la. Oes, mae fe. Fi wedi gwneud achos i Ceili O'Neill sawl gwaith yn ei cymalau cynt. Ond ti'n teimlo hon yw'r un, mae rhaid iddi ennill i stopio'r Gweriniaeth rhag ennill. A wedyn edrych ydi ar y cymal ola, Tammy Joe, Grafton yn erbyn Sarah Joyce. Bydde ti siwr o fod yn neud Tammy Joe yn ffefryn i ennill honno, felly mae popeth yn dibynnu ar y cymal ma i fi. Wel, na beth ni moyn ar Dartiau a'r S4C yw gornestau mynd reit lawr i'r cymal olaf, oedden ni'n mynd i gael 9fed cymal i benderfynu tynged yr ornest yma. Ceili O'Neill yn erbyn Rebecca Allen. Rebecca Allen o'r Weriniaeth ar darts ac yn dechrau yn solid iawn. 58. Dechrau da iawn i'r ornest yma i'r cymal. Unwaith eto, byddai'n rhoi buddigoliaeth i'r Weriniaeth. 48. Yn ffindo'r treble. 80. Un treble. Gle bob yn weliad. Bob yn weliad, ie. A dyna'r bwriad, wrth gwrs. 41. A mae sgori fel un ddim yn rhoi cyfle i Ceili O'Neill. Cymal gwych gan Rebecca Allen. Republic of Ireland require 111. Ar ôl 12 darten. 41. Ni wedi gweld nhw'n cael trafferth gorffen y cymalau yma. Dwi ddim yn mynd i weid i'n byd. Mae'r ddarten yn mynd mewn. Cansoled gan Ceili O'Neill. Tops amdani felly i Ferna'n ornest yma. Just off o weiren. Pwysau yw'r unig beth mae O'Neill yn gallu dod i ar Allen. 83. Rwy'n neud yma bach o hynny. Double 10, double 5. So chi moyn bod ti fewn. Ac yn dod o hyd i'r double 5 yn mynd ar cymal ac yn mynd ar ornest hefyd i Gweriniaeth Iwerddon. 5 i 3 maen nhw ar y blaen. Ond ni yn chwarae 9 cymal gwastod yn y gemau grŵp. Felly gewn i'r cymal olaf bod Gogledd Iwerddon ddim yn gallu ennill. Ie. Cymal da fyna gan Rachel Allen. Sgôr o 140 hefyd. A pan dath y cyfle, oedd hi'n glinigol ar y dwbl sydd wedi bod yn wahanol iawn i beth ni wedi weld gan ambell un o'r lleill yn yr ornest yma. Tammy Jo Grafton. Naeth i deimlo dros ti rhyw fymryn ac os dwi heb golli ydw i yn yr ornest yma. Na, wedi waran da iawn. Ond fel ni wedi gweud sawl gwaith, mae hwn yn gystadleuaeth tîm. Yn anffodus, dwi ddim wedi cael y backing na ddi o'r Julie a Ceili. Ie, di curo Paige Pauling o Loegr. Di curo Rebecca Allen. A Teresa King. Beth fydd i tynghedu yn erbyn Joyce? Wel, y sgôr cynta yna ddim yn mynd i helpu lot. Ond, Joyce yn bwrw 11. Ail ddechrau, reboot. 60.
cadw'r lein yn syth. Dyna beth mae Tammy Joe di llwyddo wneud. 60. Joyce felly hefyd, 60 solid. Cystadleuaeth tîm yw hon. Mae yna sengle hefyd yn digwydd yn Ilfracwm fel ym mhob Chwe Gwlad, rhywbeth sydd wedi cael ei dod mewn i'r cystadleuaeth. Felly mae'r chwaraewyr wedi bod yn chwarae. A ni reit lawr. Cynderfynol ydy yn y sengle. Ond ni'n canolbwyntio i ddechrau'r prynawn ar S4C. A'r gemau y tîm. Tammy Joe Grafton ddim yn hapus. 24. Dim yr ymweliad gorau gan Sarah Joyce, felly Tammy'n edrych am sgôr trwm fan hyn nawr. Aros lan am yr 20. 85. Bach yn siomedig ar ôl y Ddartiau'n gynta yna. Reit, yng nghanol treble 20. 41. Mae Dartiau'n gynta Tammy mor bwysig. Os bod hi'n gallu glanio jyst uwch ben y treble na, mae fel arfer yn gallu dilyn, ond yr yn gynta na yn Bryn. Ti'n meddwl bod rhaid i roi bach fwy o bwysau ar y Dartiau na wedi mae'n gwirio draw i'r 5. Ond cyfer dar o'r 19. Ie, nath hi'n dda, mae'n wedi gymryd i amser. Quick edrychiad ar y sgorfwrdd i weld beth o dau ar ôl. 26. Ti dewis fan hyn nawr. Dechrau'r 18 ddau ti'n disgwyl. Methu'r segment 18, felly ddim yn gallu gorffen. Os ffordd trwyddo'r 18 eto. A symud am yr 20, felly edrych am y treble na unwaith eto, ond ddim yn llwyddiannus. Dwi'n gallu gorffen mewn stael, nadi. 115. Gadael. Dwbl 12. Tammy'n edrych am y treble 18 eto, ond eto yn gwirio mewn i'r 4. Ath i am tops fan'na i adael y tawr o coch. Edrych yn debyg. Wedi bod yn ddewr i neud ni. 24. I wneud un 6-3 i Gweriniaeth Iwerddon yn erbyn y gogledd. Yn y gwely anghywir. Northern Ireland, you require 70. Treble 18 eto i Tammy. 52 ar ôl. Double top. 50. Republic of Ireland, you require 6. So ni'n mynd o'r top, reit i'r gwylod. Double 3. Ddim yn ffefryn gan nifer. Ond Sarah Joyce yn bwrw double 3 i fynd ar cymal olaf. Ond y fuddugoliaeth eisoes yn y bag. Ond mae bob un yn cyfri. 6-3. Republic of Ireland 6. I Gweriniaeth Iwerddon yn erbyn gogledd Iwerddon. Ail golled o'r prynawn i'r gogledd. Gêm arall ar ôl gan y Weriniaeth. Gogledd Iwerddon. Maen nhw wedi bod yn siomedig, falle byd nhw ddim yn gwbl hapus gyda'i perfformiadau nhw ar y roci. Mae'n dipyn o lwyfan law fel hyn yn Ilfracwm Dylan, a mae'n amlwg bod pwysau wedi dangos ar ambell un o'r chwaraewyr. Ydy, ti'n bod nhw'n greu digon o gyfleoedd i ennill sawl cymal, ond pan mae'n dod i'r eiliad yng Nghefennol a i bwrw'r dwbl, oedd hi jyst ymlaen nhw heddi. Dyma ni te, buddugoliaeth i Gweriniaeth Iwerddon sy'n golygu bod gogledd Iwerddon mas o'r gystadleuaeth o ran y menywod. Lloegr a Gweriniaeth Iwerddon, felly y ddau ar frig y grŵp, a jyst i'ch atgoffa ti, tawr ddau ar y frig, felly Lloegr a Gweriniaeth Iwerddon fydd yn mynd drwyddo i'r rownd gyn derfynol.
A mae'r enillwyr yn cadw cwmni I fi fan hyn. Well, girls, Sarah, I'll come to you first. How chuffed are you with that one? Yeah, we're delighted. I think all of us, is nice to just get settled on the board and just get a couple of marks up on it and get settled in for tomorrow. Yeah, absolutely, Rebecca. You know, that idea of getting settled into the game, you know, how important was that up there this afternoon? I think it was a good scoreline considering it was our first game, and I think we can definitely improve on that one, that we are settled in. Absolutely. And Teresa, now you've got England awaiting, you know, you've got the next semi-final around the corner. You know, how good are you feeling, the fact that yourselves and England finished at the top of Group 2? I suppose I've just got used to the stage today, so I might have a good chance again tomorrow. Yeah, absolutely. Confident enough. Confidence, Sarah, how important is that confidence going to be now going ahead? Yeah, I think it's key. Like, we know we only have one game tomorrow and it's going to be a long day. We're not playing until in the evening, so I suppose we have the day to kind of get settled in, and then we can just hammer in and see how we go. There's definitely room for improvement anyway. Absolutely. Well, girls, I'll let you go. I'll let you rest it. But congratulations, and we will see you tomorrow in the semi-finals. Thank you. Thank you. Thank you. Dyma ni te. Wel, mae yna fwy o ddartiau I ddod nes ymlaen heno. Cymru yn erbyn Gweriniaeth, Gweriniaeth Iwerddon, mae'n drwg gen I ym Mhencampwriaeth tîmoedd y dynion. Wedyn ni y menywod fe fydd Cymru yn wynebu'r Iseldiroedd. A wedyn ni Mitchell Lawry yn erbyn Scott Robertson fydd I yn senglau y dynion. A wedyn ni Dai Davies, y ddau Cymro, Dai Davies yn erbyn Llew Bevan. Wel, ni'n parhau gyda'r menywod tro 'ma ac mae'r Iseldiroedd am wynebu yr Alban. Felly nôl a ni nawr at meistr y ddefod. We now return to Group 1 action in our women's competition. Introducing first from the Netherlands, Priscilla Steenbergen, Adriana van Vegenen Vermaat and Kelly Streif. And their opponents from Scotland, Lorraine Hyde, Susanna McGimpsey and Sophie McKinley. Mr Jake Powell. Yr Iseldiroedd yn erbyn yr Alban yng Grŵp B. Ni wedi gweld tynged Grŵp 2, Lloegr a Gweriniaeth Iwerddon trwodd i'r rownd gynderfynol yn barod. Dyma tro cynta I ni weld tîm yr Iseldiroedd, Kelly Streif, Adriana van Vegenen Vermaat a Priscilla Steenbergen. A dyma Priscilla, the Queen of the Hockey. Yn erbyn Lorraine Hyde. Lorraine Hyde ni wedi gweld yn chwarae. Yn yr ornest yn erbyn Cymru, colli o tynged yr Alban. 7 yn erbyn 2 a Hyde ddim ar ei gorau. A mae yn gallu chwarae. Y ddwy yma. Fe ni'n gweud reit lan ag yr chwaraewyr gorau yn himoedd yr Iseldiroedd a'r Alban. A'r chwaraewyr gorau yn y gystadleuaeth falle hefyd. O ie, heb os, Rhys. First leg against the Netherlands. Mae'r reswm, mae'r ddwy lad yn rhoi'r ddwy ma I wario'r cymal gyntaf. Ti'n moyn mynd mas, ti'n moyn rhoi'r stamp, gwneud bach y datganiad a dyna fydd gobeith y ddwy ma nawr. 18
85. Chi ddim yn gallu colli dwy ornest yn y fformat yma yn y grŵp. Os chi'n colli, chi mas. Dyna yw'r gwir. So, fel oedd i'r gogledd Iwerddon, mae rhaid i'r Alban ennill fan hyn. Lorraine Hyde y moyn dechrau a gosod i stamp ar yr ornest. Bydd, pan ti'n meddwl, gyrraeddon nhw'r rownd derfynol llynedd yn Merthyr. Bydden nhw'n gadael Ilfracombe, ti'n bod yn eitha siomedig. Bydden nhw'n moyn wedi adeiladu ar y canlyniad ydy. 140! Ie, nawr y teg i Cymru, ti'n perfformiad penderfynol iawn yn ennill o 7-2 gyne. 140 da gan Lorraine Hyde. Steenbergen yn ymateb gyda 81. Dod o hyd i'r treble yna. Hyde yn codi i gêm yn yr ornest yma. Os dwi'n hollol onest, rhaid oedd i ddeud hefyd. 45. 2025 arbennig i Lorraine Hyde. Dim cystal eleni o bosib. Darts weddol drwm gyda hi, 28 gram o'n i fyd. Mae hwnna'n drwmach na lot o beth mae pawb arall yn chwarae gyda dyddiau yma dyla. Odi, yn gyffredinol nawr, ti'n bod, y pwysau mae rhan fwyaf bobl yn taflu gyda 22-23. So unrhyw beth sy'n i'w na 26, mae'n cael ei weld fel darten eitha trwm de. Cymal da gan y ddwy. Y treble anghywir. 105. Ond y set-up yn arbennig gan y Steenbergen. 95. Mynd am y tarw nath i, y tarw coch. Oedd eisiau'r treble. Yn Pendroni. Yn edrych lan. 47. Y gen oedd i mynd. Netherlands to acquire. Ond Priscilla Steenbergen. A tops. Marca da. Honna ddim cystal. 20. Cyfle felly i Lorraine Hyde. Dwbl 16. 24. Lan i'r 8 ath hwnna. Netherlands to acquire 20. Dwbl 10 felly. Games on the Ar first y leg. cynnig cyntaf. To the Netherlands. Dwi'n teimlo oedd Lorraine Hyde yn gwybod bod hwnna'n dod. Priscilla Steenbergen yn dod i yr iseldiroi ar y blaen gyda dwbl 10 yna yn erbyn Lorraine Hyde. Adriana van Vigen in Vima. And represent Scotland. Ie, fi Lorraine bod yn siomedig fyna ar ôl bod 3 ymweliad, 140, 100 a 100. Bydde ti'n disgwyl bod ennill cymal tebyg. Ond pan ti'n dod lan erbyn rhywun o safon Priscilla, ti'n mynd i gael un cyfle, mae rhaid i ti gymryd yn anffodus i Lorraine a'r Alban. Methu oedd yr hanes yn y cymal yna. Susanna McGimpsey, 24 gram yn erbyn Adriana van Herden Vermaat. Mae rai bod ffordd haws dyn ni wedi enw i Dylan. Be ti'n meddwl? Fi yn stryglo, os fi'n onest ydy, Rhys. Adriana, falle. Fel y boes sy'n draw yn y PDC, mae ti Michael van Gerwen sy'n MVG, Jan van Veen sy'n GVG. Second leg, Scotland, the throw first. Mae cwbl o V's a W's arall yn hon, so mae'n bach fwy lletwydd. Ond dyna'r ffordd i ddechrau. McGimpsey. 100. Straight mewn i'r treble. Cant solid iawn i ddechrau. Tro gyntaf i fi weld Adriana a'r lwyfan. 28. Ie, ambell i enw newydd yn hym, yr iseldirodd, fydde gwylwyr falle yn disgwyl gweld Lorena Riedbergen neu Eileen de Graaf. Hanes Riedbergen yn ôl Rhian o'n i'n siarad ag yna. Wedi cael rhywun o lawdriniaeth ar ei ysgwydd. Felly, rhif 2 y byd, fydde hyd i ychwanegu
Lot o safon i'r tîm, felly colled mawr i'r Iseldiroedd. 100. Adriana di cyrraedd yr 16 ola dwywaith yn y Masters ar y gampwriaeth agored yn Denmark. A hefyd gampwriaeth agored I gwlad hi yn yr Iseldiroedd. 100. Solid unwaith eto. Susanna. Adriana yn edrych I ddilyn y cerdaf mewn. Scotland require 120. Shanghai. 80. Tops o'r angen. Ond cymal arbennig fan hyn gan Susanna McGimpsey. Roedd hyd y treble ar yr ail farden yna. 87. Scotland you require 40. Ond dim pwysau ar y tops yma. Susanna McGimpsey, double deg. Games on the second leg to Scotland. Awdurdodol myna. 18 darten I Susanna McGimpsey yn erbyn Adriana van Vierden de Mat. I'n gyfartal felly 1-1. Scotland, Sophie McKinley. Rhywfaint o'r rhyddhad yna, ti'n gweld oddi wrth Lorraine Hyde. I'r tîm ti siarad nawr, Mae'n ornes mae'n nhw ennill, Ydy. Adrych ar patrwm y cymal, debyg iawn i'r cymal nath Lorraine daflu. 3 ymweliad o gant gan McGimpsey, ond wedyn oedd hi'n glinigol ar y dwbl lle nath Lorraine fethu. Sophie McKinley. 19 mlwydd oed. Yn erbyn Kelly Streif yn 33. 32 ola ym mhengampwriaeth agored Denmark a yn y clasur yn Slovacia. Mae Sophie McKinley wedi cael tymor da iawn. Third leg, it's the Netherlands, the focus. Game on. Unrhyw un sydd â nickname the trophy, fi'n cael bod ti'n cael... Mae bob tymor yn mynd I fod yn un llwyddiannus, fi'n meddwl. Wel ti fod yn dda. 60. Ond mae wedi ennill rhyw 29 o gysadlaethau I gyd, a fi'n cyfri rhai'r merched ar ieuenctid myna. A yn y sengle, mae yn yr o'n gynderfynol, ond dyw fel wedys ti'n gynharach, ydy wedi bwrw 480 yn y chwarae heddi fan hyn yn Ilfracombe. 125. Dyma'n profi I gallu unwaith eto. 140. A'r Alban yn gwybod beth sy'n ar y lein fan hyn. 60. Maen nhw moyn ennill, ond mae'r sgôr o ran cymalau yn bwysig hefyd Dylan yn diwedd, os mae'n gallu dod lawr I ni. Odi, mae rhaid bod yn effeithio dynameg y gêm a'r meddylfryd, achos dim yn unig wedyn I ti'n marau cymal dinan, ond ti'n gwybod mae e'n mynd I effeithio ar y canlyniad terfynol ar gyfer y tîm. A fel ti wedi gweud, mae rhaid i'r Alban nawr I ymateb i'r golled na yn erbyn Cymru. Ni wedi gweld Sophie McKinley ar S4C. Sawl gwaith yn cystadlaethau ni wedi bod yn dangos. A fi'n gweld I fel rhywun sy'n gwella. 60. Bob tro ni'n gweld I. 156. Ydy, mae llawer mwy eiddfed na'r y ferch welon ni nôl y Merthyr Dyna'r gair. Dyna'r gair. 45. Netherlands require 136. Chwaraewyr yn y dorf. Teuluoedd yn y dorf hefyd. Mae'n un cipolwg fyna o tad Mitch Lorry o'r chwaraewr. 87. Scotland require 111. 51 ar ôl. 19. Na. Le ath hwnna? What was that? Fi'n credu nes I lwyddo darllen myna. Wel. 79. Methu yr hif mawr. 49 felly.
Stryff. Game shot yn y ffwrle. Yn wir. To the Netherlands. Cymal da iawn i'w ennill. Kelly Stryff. Yn mynd â hwnna o dan drwy'n Sophie McKinley. I ddod i'r iseldiroedd ar y blaen. Doi gymal yn erbyn un. Birgard yn Burman. Ac from Scotland, Lorraine Hyde. Ie, gyntaf i weld Stryff yma Rhys. Tipyn o chwaraewr fyna, tafliad, penderfynol iawn. Doedd ddim yn gwastraffu gormod amser. A mae wir wedi rhoi'r momentum nôl yn hwyliau yr iseldiroedd nawr. Ja, ti'n siôn bod Lorraine Hyde yn hapus o weld y fuddugoliaeth yna i McGimsey. Wel, mae rhaid iddi brofi bod hi'n gallu perfformio nawr pan mae'r pwysau arni hi. Os ti'n edrych ar dîm yr Alban, ti ddim yn meddwl bydden nhw yn y trafferth yma gyda McKinley a Lorraine Hyde yn y tîm, ond maen nhw. Ddim cweit yn gymal, mae rhaid ennill. Ddim cweit eto, o mae yn bwysig. Mae bob cymal yn cyfri nawr i'r Alban. Ie, diddorol gweld y tywel fyna, dwi'n ymwociad Adriana. Dim yn aml ti'n gweld na ar lwyfan ar teledu. Yr unig un arall fi'n gallu meddwl am Almeinwr sy'n wario yn y PDC, Florian Hempel. Jyst ti'n mynd ar chwys a fel sychu dy ddwylo, ti'n modd i gael gwell grip. Rhaid chi sydd yn hyn i gofio Keith Deller, oedd e a llon pocer o chalc ar y fe, ti'n bod? O, mae yn gynnes ar y llwyfan y goliadau dyn ni fan hyn, falle sy'n anarferol i ambell un o'r chwaraewyr yma, agos maen nhw'n profi y gystadleuaeth am y tro cyntaf. Felly jyst i sychu'r busedd yna, i siw bod y grip ar y ddafdian yn iawn, mae'r tŵel yn allweddol. Ta be sy'n gweithio i chi fel unigolyn. 100. Darts da yn y cymal hefyd gan Adriana Van Vierden Vermaat. Hyde yn edrych i ymateb. Oes na drebl arall. 140. Oes. 1-6-6. Oedd hi yn y grŵf a falle ddim di edrych ar y sgôr, ond dim gormodd o niwed. Mae'r ein Hyde ddim ar ei gore. 41. Scotland will require 122. 122. Lorraine Hyde ddim di ennill cymal yn erbyn Cymru. A ddim wedi ennill cymal eto yn erbyn yr iseldiroedd. Y tarw cof. 76. Netherlands will require 155. Bydde hon yn dipyn o shot. Angen y trebl i ddechrau, felly mae'n y bwysau. Trebl bethana. Jyst rhoi tap ar yr ysgwydd i Lorraine. Beth yw i ffafriaeth i nawr? Draw am 6 neu'r 10. Ffindio'r 6 lan am double top. Un arall i ennill i chymal gynta. Darten fawr. A Lorraine Hyde yn llwyddo dod o hyd i double top ni gyfartal. Unwaith eto. Iseldiroedd 2, yr Alban 2. Pa mor bwysig oedd y cymal yna, Dylan? Bwysig iawn, ti'n bod. Fi'n credu, ta hi ddim y capten y tîm, mae'n teimlo da hi yw'r un sy'n dod ar egni, sy'n dod ar momentum i'r tîm a ti'n gweld wrth ei gwynebu fyna. Bod jyst rhyddhad, fel o ti wedi, wedi colli bob cymal yn erbyn Cymru a'r un gyntaf wariodd i fan hyn. Felly gael ei phwynt gyntaf ar y bwrdd os lici di. Gallai hwnna mae'n bwysig i Lorraine, ond hefyd i'r Alban. Mae'r cymalau yn dod yn gyflym. Kelly Stryff nôl ar lwyfan. I lan yn erbyn Susanna McGimsey. Fifth flag against the Netherlands to focus. McGimsey di ennill. Game on. I ymddangosiad cyntaf hi ar lwyfan yn yr ornest yma yn erbyn Adriana Van Vierden Vermaat. Odywi yn gallu ennill ail gymal.
Stryff hefyd yn llwyddiannus. 140 gwych gan McGimpsey. Ti'n edrych ar, ti'n sôn am tro gyntaf, falle ti weld Kelly Stryff yn chwarae, mae techneg solid gyda i os e, sim lot o byddach yn symud yn y techneg na. 28. Na, mae'n dafliad neis ar y llygad, ti'n bod. Dwi'n mynd hongian yn biti, mae just nôl, tafliad cadarn. 100. Sy'n byd llawer sy'n gallu mynd o'i le ar tafliad na. Jamie Bain yw hwnna'n cael lot o sport. Fe'n chwarae yn rhan o dîm dynion ar Alban. 140. 140 i Stryff nawr. Os un arall i McGimpsey. 100. Cymal da iawn. 156. Safon. 156. Just mewn i'r treble anghywir. 21. Scotland i require 140. Drws yn agored i McGimpsey. Mae yn agored, ydw i'n gallu mynd trwyddo. Wel, dyna yw'r cwestiwn. 32. Oedd na gyfled yr Alban fan'na i gymryd mantes. Sim ryfedd bod Kelly Stryff yn cymryd i amser bach fan hyn. 21 ar ymweliad diwetha. Tarw coch i ddechrau. Treble 15 oedd y nod myna, dwi'n meddwl. 62. Scotland require 160. Edrych am y treble mawr oedd i wneud. 24. Netherlands requires 73. Am gymal oedd yn mynd mor dda, mae'r ddwy wedi colli momentum. Stryff yn edrych am treble 19. Di 54 ar ôl. Tops amdani de. 53. Scotland require 92. 92 i McGimpsey. 52. Netherlands require 20. Double deg yn erbyn double again. A Stryff. Sy'n moyn double deg. Dal i chwilio am y darged. 6. Mewn i'r chwech. Scotland require 40. Felly McGimpsey nôl. A dim ond un darten oedd angen ar Susanna McGimpsey i fynd ar 5 cymal yma sy'n dod i'r Alban. Ar y blaen, am y tro cyntaf yn yr ornest yma. Double top yn ffefryd gan nifer Susanna McGimpsey. A'r ddarten gyntaf o'r dair yn ffindo'r darged. McKinley nôl ar lwyfan yn erbyn Priscilla Steenbergen. Gallai hon fod yn dipyn o gymal. Gallai. Mae Priscilla wedi enillodd i'r cymal cyntaf yna, felly yn gobeithio gosod y tôn, ond war y teg i'r Alban, maen nhw wedi dod yn ôl yn gryf. Ond os gallai McKinley ffindio i sgidiau sgorio o ran, fel o dweud, wedi bwrw 420 bore yma. Wedi bod digon cyson fan hyn pnaw yma fyd. Dyle hon i fod yn gymal o safon a... Mae wedi bwrw 1 hefyd yn erbyn Cymru. 100. 580 ar y dwyrnod mor belled i McKinley. Ond dyma Priscilla Steenbergen. 30. Y Smurf yw enw hi. Ni'n gweld o'r ein yn edrych mlaen fyna. Meddwl nôl i'r pencampwriaethau Pryden. Nes i ofyn cwestiwn i Mitchell Lorry bod i ddyn anoddach gwylio na whare. A oedd e'n gweud heb ymheuaeth. Os ti'n gallu gwneud dim byd fyna niste... Mae pobl mas o'r ddwylod i fe. 140. 140. Felly moyn, neud yw camu ar y Rocky a sgori fel na. 140. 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 140
popeth o fewn eich reolaeth chi wedyn. 60. Mae McKinley yn cael cymal da iawn. 100 a 140. Sefyll lan y cael y ddardyn dros y top. 140. Arbennig. Fel tîm, dyma beth chi moyn Dylan efo'r chwaraewyr gorau i brofi be maen nhw'n gallu gwneud ar eiliadau tyngedfennol. Ie, mae wir wedi camu lan fan hyn. Mae'n cael un darten o double top. 56. Ond does dim pwysau, bydd un ôl am double 10 ar ôl taflu 15 darten. Steenbergen. 70. Unman yn agos, mae hi'n gwenu yn gwybod bod wedi cael stwffad yn y cymal yma. Ond mae rhaid gorffen e. A mae'n llwyddo wneud hynny. Mewn 18 darten. Yn dod i'r Alban o fewn un o'r fuddugoliaeth. Mae rhaid i nhw gael yn erbyn yr iseldiroedd ar ôl colli yn erbyn Cymru. Please welcome representing the Netherlands, Adriana van Wiegen. Tipyn o gymal fan gan Sophie. Nath i wir roi throd lawr ganol y cymal 240. A oedd dim sôn am Priscilla Steenbergen. A siarad am momentum. Sophie nôl ar y llwyfan yn syth nawr i ware Van Weermaert. Ia, mae hwnna, bydde ti'n teimlo fel fi jyst i llwyddo wneud ni mewn 18 darten. Mae'r hyder dy fi i ennill hon nawr i'r Alban. Ac os dim ond un cymal sy'n angen arnyn nhw yn erbyn yr iseldiroedd. Bod ni yn chwarae y 9. Mae gael yn ras cyntaf i 5. Game on. Adriana van Wiegen Vermaat nôl ar y llwyfan. Y tro laf yn yr ornest yma, dwi ddim wedi llwyddo ennill un cymal mor belled, ond yn dechrau gyda cant solid. 60. Anadl ddofn ar ôl bwrw'r 5 yna. A dyna'r gwahaniaeth, o ti'n gweud bod wedi aeddfedu. 68. Edrych na jyst taflu un syth ar ôl y 5 yna, mae'n camu nôl am bwrw'r treble again. Mae'n nôl yn y treble. Ffind o'r darged na sawl gwaith. 140. Sophie McKinley yn dechrau sgori'n dda iawn. 85. Ond, rhaid gweud, dyw Adriana ddim yn mynd i yma hefyd. Hi sydd ar darts. Ond McKinley... 180 o'r dwyrnod yr ail yn y bencampwriaeth tîm yma. Ac yn dod i yr Alban o fewn trwch blewyn i'r fuddugoliaeth. Adriana yn ymateb unwaith eto. Ond 53. Un darten. Double top. 13. Netherlands who require 75. The 75. O'r 18 mawr o ddimoen i adael double top. 35. Scotland who require 40. Felly, y ddwy yn edrych am yr un darged o McKinley. Y cyntaf i'r felyn. O, mae wedi tynnu honna. Bron bod yn y treble. A honna bron yn y double 10. 30. Netherlands who require 40. Adriana van Wiegen Vermaat. I fynd ar cymal. Double top. To the Netherlands. Wel, Sophie McKinley yn taro pen un ar myna. Yn meddwl fel golles i'r cymal yna. Wel, na di methu'r double. Ond, rhaid gweud,
Adriana Van Beherden Vermaat yn sgori'n dda ac yn gorffen yn dda hefyd. Do, bydd Sophie'n cico un am yna, achos y cymal cyn yn Ebyn Steen Bergen, wylwn ni ddim bwrw 140 dwywaith. Y cymal ma nawr 140 a 180. Ond fel wedys ti Rhys, dwi'n methu 4 darten at dwbl. A war y teg i Van Beherden Vermaat. Nath i just hongian y biti rili yn y cymal a gath i chyfle. A ffindio'r dwbl gyda darten gyntaf yna. Ie, McKinley slap i'r dalgen. Lorraine Hyde. Nôl ar y llwyfan. Yn erbyn Kelly Streif. Streif ennill un colli hun yn yr ornes yma mor belled. Yr un yw'r stori i Lorraine Hyde. A nhw sydd ar darts. Cyfle arall i nhw i fynd ar ornest. Ras i 5 yw i. Yr Alban 4, yr iseldiroedd 3 ar hyn o bryd. A dyna chi'r ffordd chi moyn dechrau. 140! Mae'r ddwy ma wedi ennill un cymal, colli cymal arall. 43! Oeddi Lorraine yn mynd i ffindio'r cymal i roi'r fuddigoliaeth i'r Alban. Neu oeddi Streif am fynd yn i'r holl ffordd. 45. Methu ffindio'r treble tro ma. Felly sgôr trwm i gael Streif nôl mewn i'r cymal. Tiel, edrych le mae'n lico'r ddarten gynta yna. Ti'n bod just o dan y treble os yw e'n methu fe, neu agos nath i dod o hyd i'r treble ar y ddarten ola mynd dros y top. Ie, ti'n bod y ffordd mae'r darten yn glanio, byddwn ni'n gweud bod i moyn bod i uwch ben y weirau yna. 40! A fel ath i drial wthio'r darten yr ail un a mewn i'r 20, gwirio draw i'r 5, fel ni'n gweld yn digwydd mor aml. Angen treble. 60! Tîm y dynion yn cefnogi tîm y merched. 85! Darten dda. O'r un ola na gan Lorraine Hyde. A tîm 19. Kelly yn mynd. Unwaith eto, dim treble. Cant 91, mae wedi bwrw'r 1. 24. Drift unwaith eto mewn i'r 1 yn bwrw'r treble. Mae'n gallu gorffen, 167. A mae eisiau sgôr ar Kelly Streif i ddod i pwysau arno. A dyw ddim yn llwyddo wneud hynny. 167 felly. Dim rhaid gorffen. Tybed os bydd i'n mynd amdano fe os nid i fwrw'r treble. Bydd Streif yn teimlo, bydd sgôr o 100 neu fwy fan hyn, yn rhoi ddi ar y drod flan. 45. Scotland Digon 120. Bod o leia 6 darten i Lorraine o fan hyn. Dwi'n lyco gadael dwbl ar ôl y 3 yma. Mae hwnna'n mynd i helpu. O, mae wedi bwrw 2 nhw. Dwbl 7. Anfwriadol o bosib. 108. Ac yn methu dwbl 7. Ond mi geif Lorraine Hyde cyfle arall i fwrw'r darged. Mae angen pwysau, mae angen trebles. Un darten yn weddill gan Kelly Streif. 44. Scotland will require 14. I fynd ar ornest felly. Yn erbyn yr iseldiroedd. Lorraine Hyde. Un cynnig arall. No score. Peder darten nawr wedi gwastraffu. Mae hon yn llifo'n shot fach nes, achos un treble sydd angen. Treble 20 i ddechrau'r shot. Mae e dal mlaen. Treble 20. Tarw coch. 100. Scotland will require 14. Drama. Er bod i ddim di bwrw'r tarw coch, mae wedi gadael 30, dwbl 15.
yn erbyn dwbl 7 i Lorraine Hyde. Di methu nawr, 4 gwaith ar y darged yna. Mae tu fewn sy'n meddwl bod hi ddim yn gallu gorffen nawr. Be neith hi? 3. Ia, mae rhyd mawr, ond mae'n dangos bod mor siomedig yw hi. 30. Darten enfawr i Kelly Streif fan hyn. Wel, tair i fod yn hollol onest. Hi'n teimlo'r pwysau. Cymryd cam yn ôl i wneud i'n gyfardal. Marker da. Scotland, you require 4. Lorraine Hyde. Mae'n teimlo'r pwysau. Dwi ddim yn edrych yn y derys. Come on. Un edrychiad. Cyn canolbwyntio ar dwbl 2. Y renhad yn amlwg. Ysgwyddau Lorraine Hyde yn disgyn. Cwtchfach ar yr oci gyda Kelly Streif. 5 i 3 felly i'r Alban. Dyn nhw ddim yn gallu cael ei dal yn yr ornest yma. Sy'n meddwl tynw sydd yn fuddigol, fel fi di gweud yn y gêm yma, oedd yn holl bwysig. Lorraine Hyde yn fuddigol am yr ail waith yn erbyn yr iseldiroedd, y tro yna yn erbyn Kelly Streif. Sophie McKinley ar floedd yn gwybod pa mor bwysig oedd hwnna. Un cymal yn weddill, pwy eitha hi? Priscilla Steenbergen neu Susanna McGimpsey. Ie, Steenbergen nath gychwyn popeth yn curo Lorraine Hyde yn y cymal cyntaf. A fi'n siŵr fydd hi moyn dod ar ornes mae ben gyda fuddigoliaeth yn erbyn McGimpsey. Os i ti'n mynd i golli, 5 i 4 fi'n credu yw'r sgôr gorau, achos mae'r gwahaniaeth cymalau yna. Dim ond 1, so dwi ddim gormod y damage. Felly fydd Priscilla moyn gwneud siŵr ta dyna fydd y canlyniad. 45. Ie, wrth ystyried bod yr Alban wedi colli o 7 i 2 yn erbyn Cymru. Mae'r gwahaniaeth yn y cymalau yma mynd i gyfri o diwe. Ydy. So bydd yn diddorol gwybod beth mae'r triawd y Gymru wedi wneud o'r perfformiad mae'r iseldiroedd. Wel, ie, dyna pwy byd nhw'n gwynebu nesaf wrth gwrs. 85. Bencampwriaeth yma teithio i'r iseldiroedd blwyddyn nesaf, Dylan. Byddwn ni gwrdd â tîm y dynion dros ginio. Cwbl o strabs yma na. 100. A dyna nhw. $45. Mae Gimsey yn colli'r lain. Steenbergen. Edrych am y treble. 60. Dyw'r Smurf ddim wedi bod ar ei gorau. Tybed beth ydi fel yn erbyn y Cymru. 100. Darllen dda'r ailun ag yn McGimpsey. Ie. A big fish ar ôl gan McGimpsey. 140. Gan Steenbergen. Lawr i 51. Dim 170, dim ond 45 hefyd sydd yn bach o broblem. Priscilla Steenbergen. Mynd am yr 1 ar 10 oedd hi'n neud. I adael tops. No score. Dim sgôr. Mynd am y 3 a bwrw. Treble 19. Edrych am y treble 20 awr i adael tops. Priscilla Steenbergen yn triannu popeth i golli'r cymal yma. A pwysau arni nawr gan y ddarten ola na gan McGimpsey. Yn dod o hyd i'r 1 ar 10 y tro yma. O dwi'n gallu canfod y dwbl na fi. Yr un cwestiwn i Susanna McGimpsey. Oedd hi'n edrych am dwbl top. Dwbl 10. Un cynnig arall. Dwbl 5. 35. Netherlands, you require Dwbl 10 felly i Priscilla Steenbergen.
Game, shot. And a knife play. A hi'n bwrw darged yn y cymal olaf. Oedd yr Ornest wedi ennill gan yr Alban. Ond mae Cai y Bwlch yn allweddol yn y fformat yma o das. Netherlands 4. Yr iseldiroedd 4, yr Alban 5 nath i orffen. Nath yr Alban golli 7-2 yn erbyn y Cymru. Felly oedd yn holl bwysig i nhw ennill i gadw i gobeithio yn fyw. A bydd yr iseldiroedd yn ôl i wynebu y Cymru. Menywod yr Alban yn ymateb, felly ar ôl colled siomedig yn erbyn Cymru. Felly, jyst i'ch atgoffa chi o'r sefyllfa yn y grŵp yna. Felly, ie, yr Alban yn meddu'r iseldiroedd o 5-4, sy'n golygu bod Cymru, fel mae pethau'n sefyll ar frig y grŵp, yr Alban yn ail, oedd rhaid iddyn nhw ennill honna i aros yn y Chwe Gwlad eleni. A maen nhw'n ymuno a fi fan hyn. Susanna, Sophie, Lorraine, I could feel the tension in this room during that match. Lorraine, you couldn't watch at times when you were sat over there. What's the initial emotion? Is it relief after that? Well, yeah, definitely. Them two both carried me. Both, yes, we did. The last 2 games, I struggled a little bit, and they carried me through, so fair play to them. Yeah, I've got a great team. Yeah, just glad that they're here. Absolutely. Sophie, now after we saw you lose to Wales earlier, how important was it that you reacted up there this afternoon? I think it was very important for us to get that win. Earlier it was a big disappointment for us, so it was in a massive scoreline. So we really just wanted to go up there and try and prove ourselves. And Susanna, you know, when the pressure was on, you delivered. What does that say about this team? We're a team, we play as a team, we end as a team, and I'm proud of my team. And I have to say, you know, girls, you broke Welsh hearts at last year's Six Nations when it came to the women's team event. How far do you think you can go this year, Lorraine? How determined are you? Well, don't ask me. Ask them. Sophie, could you go the whole way this year, do you think? I don't see what's stopping us. Just maybe clean up in the doubles, but I think we're a great team and it's one leg, anybody can win, so hopefully. And of course you need a bit of a favour from the Welsh now to beat the Dutch, don't you? Yeah. Well, Come on, the Welsh. We love it. Well, girls, I'll let you go. Huge congratulations and enjoy the rest of your evening. Thank you. Thank you. A dyma ni heno, mae'r chwarae yn parhau ac i ni'n dechrau am 8 o'r gloch ar S4C ym Mhencampwriaeth tîmoedd y Dynion Cymru yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. I ni wedyn yn symud ymlaen i'r menywod fel o'n i'n sôn y gêm holl bwysig yna rhwng Cymru a'r Iseldiroedd, a wedyn ni mae 'na wledd gyda ni o ran senglau y Dynion. Yr Alban yn mynd ben a'i gilydd a wedyn ni y 2 Gymro. Dau Davies yn erbyn Llew Bethan. Wel, i ni'n eich gadael chi ar blatfformau digidol S4C am y tro, ond pidwch mynd yn bell. Please, cofiwch ymuno â ni am 8 o'r gloch ar S4C pan fydd yr holl gyffro o bencampwriaeth Dartiau y Chwe Gwlad 2026 yn parhau. Newn ni weld chi cyn bo hir. 180 cynta. Na. England. Cantwyde cynta. Na. England. Boys back. Cynta. Bydd rydyn ni ddod